Mae e wedi gwneud ei benderfyniad, a does neb yn gallu dadlau ag e. Screwfix Sprint yn noddi pêl-droed ar S4C. Pencampwyr uwch gyngrau'r Cymru, y Seintiau Newydd. Gol wych i Jiws! Y Seintiau Newydd ydy pencampwyr uwch gyngrau'r Cymru. Michael Wilde yn ergydio, yn rhwydo. A'r Seintiau Newydd yw pencampwyr uwch gyngrau'r Cymru. Nhw sy'n gosod y safon o blwyddyn, nhw sy'n neud i, nhw sy'n gadaflu. Draper, heibio i Enzi. Yw hynny golygu'r bencampwriaeth? Y Seintiau Newydd yw pencampwyr uwch gyngrau'r Cymru. A Wilde sy'n selio'r bencampwriaeth i'r Seintiau Newydd. Am y chweched tro, am y 7fed tro, dyma'r 10fed tro. Pencampwyr uwch gyngrau'r Cymru. Y Seintiau Newydd! Hymryd gan Eiron Edwards i lwybr Draper, nôl at Eiron Edwards. Mae'n mynd i hyn! A na chi gol! Ac unwaith eto, y pencampwyr ydy'r Seintiau Newydd. A mae Ben Clark yn gosod i stamp. Pencampwyr 2021-22, y Seintiau Newydd. O bell o! O, na chi dara nhw ergyn. Sistovic, tot Redmond y gyfle fan hyn. A mae Smith ar y postyn pellach yn sgorio'r gol. Os ydych chi'n credu bod y coroni'n digwydd yn yr haf, byddai fi newyddion i chi. Efalle, bydd na goroni heno. Dim brenin, ond tywysogion TNS, pwynt sydd angen ar y Seintiau Newydd i gipio'r bencampwriaeth. A hynny am y 15fed tro, a hynny hefyd yng Nghartre, yr unig glwb sydd wedi dod yn agos iddyn nhw yn ddiweddar. Connah, sydd wedi synnu'r Seintiau gan ennill y bencampwriaeth ddwywaith yn y blynyddoedd diwetha, a mae'r Seintiau nôl. Cadw cwmni fi heno, Mark Lloyd Williams, fel sa'ch chi fe fyna, yn sgorio cwpl o goliau, rhai o'r 319 sgorio dde ni yrfa. Dau bencampwriaeth gyda'r Seintiau, Mark. Atgofyn Melys fan yna? Oedd mi o'na, sy'n ennill o Bangor 95, ond chys i'n dathlu a rwy'n wedi symud i Stockport, ond di ennill i sgorio'r gol. Enillodd y bencampwriaeth na yn ôl yn 2005 lawr yr Owain Dew yn Nghaerfyrddin. Ie, mae'r hyn lunia, mae'n wych gweld nhw. Beth am y fersiwn yma, dosbarth 2023 yn gallu cipio'r bencampwriaeth heno? Yn diswn yn meddwl, wedi cael pwynt fo'n angen, ond mae'n siŵr fe Neil Gibson a'i dîm yn benderfynol bod y Seintiau Newydd ddim yn dod yma yn dathlu heno, a bod nhw'n gorfod disgwyl o leia wythnos arall, ond ia, maen nhw'n dîm cryf, dydy, maen nhw'n llawn amser, ond ia, fydd Connah yn gwneud ti'n anodd iawn, wedi gadi'r cae ddim yn gorau, dwi'n meddwl, felly wnaeth i'n asiwtio y tîm cartra. Ie, so unrhyw un yn gallu gwneud un anodd iddyn nhw. Connah yw'r rheini. Dyma'r tabl i chi i danlinellu y sefyllfa. Dyma pam maen nhw'n gallu cipio'r bencampwriaeth, 17 pwynt yn glir. Connah di agor rhyw fwlch bach rhwngddyn nhw a'r clybiau sy'n ceisio sicrhau'r ail safle na, felly maen nhw'n brwydro am bopeth hefyd. Digon o gemau i ddod wrth gwrs penwythnos yma, yn ogystal â hon. Gemau fori hefyd. Un gem arall heno, mae'n un bwysig yn y gwylodion. Carnarfon gartre yn ebyn Aberystwyth. Aberystwyth 4 pwynt i ffwrdd o safle fydde'n sicrhau diogelwch erbyn hyn. Dyna'r sefyllfa o ran y gemau eraill. Dewch i ni glywed gan y gŵr sy'n gobeithio dathlu pencampwriaeth arall. Sy'n ei dathlu gyda'r Seintiau. Oedd e hyd yn oed gyda Connah fel aelod o'r tîm y fforddi. Pan mae'n eich nhw'r gyngrau'r ddwywaith. Craig Harrison. Craig, here we are. A big night. Just 1 point needed to get your hands on the league title. But is that easier said than done when you've got to come here?
Yeah, it is. They've got a fantastic record here, and they've had one for 5, 6, 7 years now from when Andy was here originally. So it's something that they take pride in. They obviously, they're not going to want to have their closest rivals come and take the trophy on their patch. So yeah, it is. It's going to be a very tough game. Whether it was for title decider or not, it's going to be a tough game. Connah's Quay, they're not on their best run of form at the moment. Are you surprised by that? Not really. I don't think they've been beat many. So it's the hardest thing in football is to score goals. We know that, and Connah's Quay are very, very good at keeping the ball out their net as well. So they're not going to lose many games full stop. So it's always a challenge to come here and try and score goals. Which it's been close, hasn't it, this season? The first game just before I come in charge was 1-1, then 1-1 here, and then obviously we beat them 2-1 at home. So they've always been a close game, and it's no doubt it'll be a close game again tonight. You've spoken a lot recently about the importance of taking these opportunities in front of goal. Just how crucial is it that you do that tonight? Yeah, it is. Like I said, just because what I've said, Connah's Quay don't give you many chances. So the opportunities we get, we need to make sure we're clinical. We've scored a lot of goals this season. I think it's 87 or 89 we've scored this season. And I think the previous season that was beaten was the 16-17 season when we scored 101 goals. So that's our aim. To break the 100 goals, but it's not a place where you're going to come in and get an awful lot of opportunities. Craig, diolch yn fawr, pob lwc. No problem, thank you. Mae fe'n gwybod yn union beth sy'n disgwyl y Seintiau Newydd heno. Craig Harrison o fewn pwynt i'r bencampwriaeth. Dyma pam ond nhw'n chwarae nos lun yn erbyn y Bala. Milfed gêm yn uwch gyngrair Cymru hefyd. Gathon ni goherio nos Wener diwetha. Mae tywydd o wahanol iawn. Ac sydd yna eira bob man penwythnos diwetha. Siŵr bod chi'n cofio hynny. Ryan Brobl gath y gynta, tipyn o ymdrech gan Leo Smith cyn hynny. Brobl yn cael tymor gwych, Mark. Yndi, dwi'n meddwl 4 gol ar 10 a di creu 15 yn y gyngrair y tymor yma wrth gwrs, ac Bala'n dod yn gyfartal yn y fan yna. Mae'n siŵr bod nhw'n llygedi wedyn triffwynt i gisio cael bwlch ar yr ail safle yna, ond y Seintiau Newydd sy'n gael y funud ola. Ryan Astles yn gipio'r triffwynt, a dyna pam maen nhw dim ond angen pwynt yma yn ytrach rhag o'r dod i ennill y gêm yno. Mae'n teimlo'n anorfod braidd. Fi'n gwybod bod nhw'n broffesiynol, ond os na fwy iddi na hynny hefyd i gael y cymeriad i ennill gemen hwyr? Oes, mae'n angen chdi gael y cymeriad, ond ti'n cael amser i ymarfer yn ddyddiol, gyda dansoddi tîmau, dansoddi y gwrthwynebydd ti'n chwarae, fel amddiffynwyr, fel ymysodwyr, yng nghanol cae, patrymau. Mae'n cael digon amser ar y maes ymarfer, ac dyna pa maen nhw'n benasgwydda yn well na mwyafrif yn y gyngrair, ac os wnaethon ennill y gyngrair, fydd hi'n heiddiannol ar ddiwedd y dydd. Gewn ni weld beth sy'n ddifur, y tabl diweddar, y 6 gêm ddiwetha yw hon, jyst i dan yn echi, beth sy'n digwydd i Connah, fel un byddai'r tabl, tas ydy jyst yn cymryd y 6 gêm ddiwetha, achos bod nhw'n ennill yn erbyn y Seintiau fan hyn, ildion hwyr, ond nhw'n agos iawn iddyn nhw'n tabl adeg hynny, beth sy'n wedi newid? Ia, gormod y gêm y cyfartal, dwi'n meddwl 3 o'r 4 gêm dwytha mae Connah di chwarae, di bod yn gyfartal. Un o'r un, ma'n hoffi'r sgwr. Yndi, wrth gwrs, ond dyna ti'n colli 2 bwynt yn syth, a wedyn mae'r Seintiau Newydd yn ennill, dwi'n meddwl un maen nhw wedi golli yn ddiweddar a drwy gydol o tymor lawr yn y Met, ond ia, maen nhw'n gynnwyr habits nad oes o ennill gema yn gyson, yn wythnosol, a dyna oedd Connah yn arfer i wneud o dan Andy Morrison. Oedden nhw'n sgorio goliau hwyr i ennill gema, ac mae'r rolwyn di troi nôl tuag at y Seintiau Newydd. Ydy. Pwynt sydd angen heno, cofiwch, ond bydd Connah eisiau sbwylio'r parti. Dyma'i rheolwr nhw, Neil Gibson. Neil, TNS just need 1 point tonight to secure the league title, but I'm guessing you're going to do everything you can to make sure that doesn't happen. Yeah, absolutely. Obviously, we've got a proud group of players who've won this league. 5 or 6 of them have won this league a couple of years ago and pipped TNS to it. All credit to TNS, the way they've really pushed on, in terms of finances and resources and the recruitment in the last 2 seasons. And deservedly, they will at some point win this league. We want to do our very utmost to make sure that's not this evening. We know the odds are against us because ultimately, there's a reason they haven't lost more than once this season. However, we've come close to beating them on occasions and we've drawn with them and beat them on penalties. So we're hoping tonight can be the night that we beat them in 90 minutes. Yeah, a draw would be enough. Speaking of draws, it's a bit of a theme for Connah's Quay at the moment. 7 of your last 10 games have ended in a draw. Has that been frustrating for you? Yeah, really frustrating because we've created enough opportunities in those games where
we felt that we should have probably won 5 or 6 of them. And if we had have got ourselves over the line with that, we'd be a lot closer to TNS and we'd be a lot further away in second position. And that's where we're aiming for now. As much as it's, tonight's going to be about TNS, we've got our own targets that we're aiming for, and we want to try and pick up the results today. We hopefully turn the results today in our favour and try and push forward with our, push for second place in Europe. Neil, thank you very much. Good luck. Diolch yn fawr iawn. Neil Gibson, diolch yn fawr, gan Neil Gibson ar y diwedd fyna. Mae wedi sôn falle wneud y gyfaliad yn Gymraeg cyn diwedd y tymor. Mae Bryn Thomas ar ei ole. Pwynt teg fyna, mae fe'n gweud cwpl o gemau cyfartal yna, ennill cwpl o'r reina, bydden nhw'n gwbl glir yn ail. Mae'n anodd dadled hynny fod yn deg da Neil Gibson. Yndi, mae hi. A dyna pam mae'n bwysig fod nhw eisiau ennill y gêm hyn yma. Wrth gwrs, i gisio agor bwlch cyn i'r tîm eraill chwarae pnawn fory. Mae gen i 5 gêm ar ôl hyn yma yn weddill. Da ni'n gwybod mae'n achos ynglyn â pen y bont, efallai bod nhw'n wedi golli pwyntiau, ond sy'n neb yn gwybod hynna eto. So mae nhw'n gorfod ennill gemau, oherwydd fi Neil Gibson angen bod yn, a'i dîm angen bod yn Ewrop tro yma nesaf. Ie, Ewrop yn wobr fawr. Marc, diolch yn fawr iawn am y cwmni, am y tro. Mae Marc yn mynd i ymuno gyda'n tîm sylwebu ni. Dyna'r lle ni'n mynd nesaf hefyd. Mae yna sylwebaeth yn Saesneg hefyd. Bryn Thomas a Siôn Meredith. Mlaen yn Saesneg, heno English language commentary is available as well. Ond yn ei draw i'r pwynt sylwebu, Ffri William Mackled Williams yn ymlwybro draw, yn disgwyl amdano fe. Y ddau sy'n disgwyl amdano nhw bob wythnos. Braf iawn cael eu cwmni nhw hefyd, draw ni at gen ymysodwr Cymru, Mr Malcolm Allen a Nick Parry. Dylan, diolch, noswaith dda bawb. Ac ar ddiwedd wythnos gychwynodd efo'r Seintiau yn chwarae milfed gêm yn uwch gyngrau'r Cymru am ffordd i gychwyn y 1000 nesaf. Cyfle i ennill yr uwch gyngrau'r yn y gyntaf o'r 1000 rheini. Ac am le i wneud o. 2 dîm fydd â gymaint o awydd i ennill ac i atal oherwydd yr elyniaeth. Tîm y pencampwyr am ennill y pencampwriaeth yn erbyn yr unig dîm sydd wedi hatal nhw rhag gwneud hynny am 2 dymor o'r 11 tymor diwetha. Newidiadau yn y 2 dîm 3 yn hîm Connah newyddion mawr ydy bod Mike Wild wedi wahardd. Mae Williams, Malkin a Callum Bratley yn dychwelyd i'r tîm. Un newid yn hîm y Seintiau Newydd, Chris Marriott yn dychwelyd, Danny Redmond felly yn symud o safle'r cefnwr chwith i ganol cae a Routledge yn disgyn i'r fainc. Ie, Connah efo 3 yn y cefn heno, ond y 4 fan ganol cae, Carl Morris ac Josh Williams mor bwysig i wneud siŵr pan y peli yma ddim yn mynd drwad i'r blaen nhw. Y 3 fynydd llinell flaen, maen nhw'n chwarae'n gul, ond hefyd mae Mendes a Malkin, mae gen nhw'n nipyn bach o gyfam drafod nhw yn bygwth lawr yr esgyll. Ie, fel yr arfer, 4-2, ond y 2 neu'r 2-3 yma, nid hwnna'n newid i diam ond straight sydyn os dyn nhw angen hefyd. Mae Smith wedi chwarae ar y chwith, mae Daniels wedi chwarae. Mae'r brobel, mae'r tîm nhw'n wrth i bod chwarae'n gwahanol safle ac fydd y rôl rhydd yma. Y peth pwysig ydy enno, diddorol, sut maen nhw'n mynd i chwarae ar y cae mwd yma erbyn maen mynd i dorri i fyny. 19-8. Gret i Giws efo Cymru na ni sôn am hynna yn ystod y gêm, ond yn sicr am 12 gêm wedi gael yn y tîm cyntaf yma. Mae'n jyst dechrau gweld o, ella bod o ddim wedi cael siawns i fynd yn uwch, oherwydd dwi'n meddwl mae gynnu fo'r agweddi gyd i wneud hynny. A da ni'n mynd o'r ifanc i Chris Marriott sy'n 33 oed am freuddwyd i unrhyw reolwr. A ti'n edrych ar, mae o'n mor dibynadwy cysondeb ydi enw canol o, dwi'n meddwl, a mae'n chwilio am 23 o fedala heno. Mae hyn yn dweud mwy na gath Ryan Giggs ydon. Yn dyfarnwr ni heno ydy Hugh Jones o Lanrhaeadr y Mochnant. Gŵr sydd wedi dangos un cerdyn goch i George Horan y tymor yma. Gŵr sydd wedi dyfarnu 4 o gemau Connah y tymor yma. Dyma'r un. Mae'r 2 dîm yma wedi bod yn aros amdani hi. Gai ofyn penne ar y bloc hogiau. Mae Mark Lloyd Williams wedi ymuno â ni hefyd. Malcolm Allen fydd na gadarnhau pencampwriaeth heno. Na fydd, na ddim. Connah mynd â hi i fi. Siarad Neil Gibson, mae wedi trio dylanwadu fi trwy pnawn, a ni'n deud efo am y pethau o'n i'n meddwl i wneud siŵr bod Connah yn rhoi gêm i'r Seintiau Newydd heno, ond yn sicr maen nhw adra fan hyn, dyn nhw'n misio
colli ar patch I hynna na y Seintiau Newydd yn mynd ar bencampwriaeth. Marchlad Williams. Wel, dwi'n mynd yn groes I Malcolm. Dwi'n gwybod neith y cae chwarae ran, ond dwi'n meddwl yn eigon yn tank y Seintiau Newydd I gael gêm gyfartal. So'n angen ennill y gêm, dwi'n meddwl, sa'n stori wahanol, ond dwi'n meddwl o'n pwynt o'n angen, felly dwi'n gweld o'n cael y pwynt yna enw. Ond fel dau flaenwr, Mike Wilde yn anferth o golled heno I Connah. Yndi wrth gwrs, mae wedi bod yn un o hwyliau 8 Connah yn y blynyddoedd dwythaf blaw y tymor na gath o'n y Flint a mae dal I sgor o goliau bod o'n agos I 20 oed dyddi yma ac mae presenoldeb o'n dal y bel I fyny, mae'n gry dwi'n oedd I gêm I Blaine Hudson rhyw 2 dymor yn ôl o cael yr hat-trick yn Seintiau Newydd ac mae o'n gollad mawr I dîm Neil Gibson. A'r profiad mewn gema mor fawr a un, pan ti'n chwarae mewn gema mawr, ti angen dychwreiwyr mawr a fydd o'n gollad. McManus. Sôn am blaenwyr effeithiol. 19 o goliau yn yr uwch gyngrair. Angrediniaeth gynnar ar ei wyneb o? Ia, jyst cyffyrddiad o'n rhedeg o ddiwrtho fod dipyn bach doedd Disney jyst yn darllen y cyffyrddiad cyntaf, jyst fod yn glefar. Ti di sôn am y goliau, ti di sôn am y gema. Chwarae llawer o gema I sgorio'r goliau, yn dal yn brif sgoriwr. Dyna beth sy'n yn y rhyfeddol. Mae arrediad o 4 gêm heb gol. Felly mae rhaid i'r sychder yna ddod I ben am noson I hynny ddigwydd. Y bel gan Hudson. Astles. Noson dyner. Fe ddisgynnodd y glaw yn drwm rhyw awr yn ôl. Y bel wedi cael ei hanelu. Tia Daniel sy'n gyflym. Wedi gyda'n dda iawn I gadw honna fyw. Arbennig o dda. Ar un cweit cyrraedd McManus. A gwaith ardderchog gan Malkin. A Malkin yn ei tharo I fyny. Yn chwilio am Kenny. Ond o am ddiffyn I ymosod campus. Ie, mi oedd yn cam sefyll Jack Kenny. Chdi'n gweld efo yma, da ni ar llinell yn ar ffordd ac oedd wedi mynd drwy lathan cyn y bas na. Ond y bas wych gan Ryan Astles ac Josh Daniels yma na. So dy weithgar cyrraedd y bel, cael ei groesiad mewn ffynnu nôl, ond neb yn o I fanteisio i'r Seintiau Newydd. Pedwch sydyn. Mewn I McManus, mae'n cam sefyll. Ia, jyst yn sydyn ar y gair yna efo. Nes ti weld Daniels yn unrhyw esiampl I chwaraewyr ifanc a gyda chi lot o chwaraewyr ifanc yn chwarae dan eich DJs efo Cymru dan 19. Nath o bryd y bel I fyny na ddo. Am bas I ddechrau lletraws. Ia, Connah yn gorfodi fo I basio. Mae gyda'r Astles yn gallu fo droedd gwydd I ddeud y basis da. Ond y dyn yma, so wedi mynd I trafod y tŵol I fewn. A nath o ddim. Nath o roi dyn I fewn a wedyn ti'n fawr jyst troi a ni ar y croesiad I fewn. Ia, sôn am hynna fo Josh Daniels. Chwaraewr sy'n ar y fainc I Connah Luke Hogan. Nath o unio'r un peth os dwythau I ni creu cyfle yn 3 munud o'r gêm weddill Iwerddon a oedd I ar blat I Cian Pritchard a Porthmadog a sut yr ddiar nath o fethu'r cyfle. Dwi ddim yn gwybod ond fel ti'n dweud, so jyst yr ymwyddoddoriad na I gael y bel I ennill y bel pan oedd y modd bod yna'n byd ar gael a ennill y meddiant. Jyst yn sydyn, dipyn o flynyddoedd ers bod Cymru wedi curo gogledd Iwerddon, oedd? Wel, yn y gwiriniaeth Iwerddon oedd ni 10 mlynedd ar 20. Felly oedd hi'n ganlyniad pennig ampws wrth dwytha chwarae teg i'r ogia. Pangypiad gan Brackley. Mendes yn gwahodd Kenny. Connor Roberts allan yn sydyn. Wedyn gysadleuaeth a hannar dwi'n gwybod fydd y 2 golwr yma. Mae un efo 16 o llychan glân a mae llall efo 15 dwi'n meddwl. Connor Roberts di ser y blaen ar y funud. Felly fydd y 2 nhw'n chwilio am llechan lan heno I Seintiau Newydd yn curo hi yn bob dim arall, prif sgoriwr a assists a bob dim arall. Maen nhw yn ben campwyr mewn gymaint o agweddau o'r gêm. 3 o 4 prif sgoriwr y uwch gyngrair ymhlith i'r hengoedd nhw. Y golwr a mwy o lechi glân ac unrhyw golwr arall. A'r 2 brif grewr yn y tîm hefyd. O safannau gair I gael?
Mi ddau oes. Oli Byrne, nillodd y fan y gair, llynedd. Wel, 15 o lechi rhan gan y dyn yma yn y gyngrau tymor hyn ac allan o'r 30 gêm, dyna cofio. Modd cwsydriaeth. Dwi'n rhoi chi y ddau, dwi'n rhoi'r pennau ar y bloc, gai ofyn hyn, Jiws. Pwy dy golwr gorau ar ddau? Sam llawer rhwng nhw, dwi'n meddwl mae'r ddau gilydd. Maen nhw'n chwarae reit uchel i fyny'r cae, maen nhw dda yn gallu taflu dy bel allan yn dechrau ar y mosiadiadau. Dwi'n meddwl bod mae Robert wahanol i Firth, mae Firth fwy'n yn gyrchol a mae Robert, mae'n gallu gorchwara arddull wahanol o bel droed. Wrth gwrs oherwydd, mae gennych chi Roberts efo'r chwaraewyr o'i flaen os i'n gyffyrddus iawn efo cymryd y cyffyrddiau cyntaf yna. Felly, mae Conor Roberts efo yn amddiffyn gorau hefyd o'i flaen o, felly mae hynna'n helpu. Tymor gyntaf fo cofia ar o Harrison, felly hwnna bwysau yna fo yn y gol. Kenny eto yn cam sefyll. Mae'n dweud bod Firth yn cael mwy wneud yn dydy na, Roberts. Ond tactegau y gŵr yma, Malcolm, oedd atal y cyfle i'r Seintiau chwarae allan o'r cefn. Di'n gweithio hyd yn hyn? Maen nhw'n amddiffyn reit dim. A maen nhw'n amddiffyn fel 5 neu 6 weithiau syth ar draws. Felly maen nhw'n gwalu pyn bach o broblemau, herwydd mae yna fylcha i chwaraewyr fel Brobl, fel Redmond yn ganol cae, Williams ar y bel rwan, Leo Smith, maen nhw'n gyd yn medru rhedag a wneud rhywbeth ddigwydd. Dwi jyst yn meddwl sy'n nhw'n gwrthio i tîm eto 10 llath i fyny'r cae, sy'n nhw wedyn o leia yn cae y bel i lawr yn hannar y Seintiau Newydd. Ie, mae'n gwthio'r chwaraewyr ganol cae wedyn i wthio'r chwaraewyr ymosodol i gae wedyn y ddau amddiffynwr ar ddau tro gefnwr, felly maen nhw'n gorfodi wedyn y Seintiau Newydd fynd yn hirach. Ia, ti dwi'n gwrando gem yma lle mae'r bylcha rhy fawr yn y degau. Mae'n rhaid i mewn cyffyrddiad, neu mewn cysylltiad fel fi'n neud, a bod y bylcha mawr hir ma ddim yna. Knock-on effaith knock-on ydi o de. Marriott. Pobl. Casglu mae Aaron Williams fyny cae. Astles, dim Cosedd ar weitha. Mae Pêl, Kenny. Kenny'n cwyno. Ie, mae o eisiau'r bel wedi tu cefn i'r amddiffyn i'r redag arni fo a Malkins o'n gallu cael. Efo wedi gwerthau gefnwr yn gwythio mor hir i fyny, Cei Connah na ennill y meddiant. Mae nhw'n chwilio am y bel na wedyn tu cefn i Hudson ag Astles, cos mae'r cyflymder gan y ddau ymosodwr. Sbiwch eto, Daniels oedd yn mynd i ildio honna. A mae'n cael ei chlefi am Mendes yn ennill kick gol. Oedd na ambell i sgrech bod na lawio yn y cwrt Cosby, dwi'n siŵr os oedd yn fwriadol. A Cei Connah, dim rhaid gormod o barch, ond yn colli ar ddechrau'r gêm. Lle fydda chdi'n ennill gêm ar 8 munud o'n bendant, os ti'n mynd amddiffyn yn gywir, yn edrych ar y llawio yma. Na, dim byd. Gatho ni dod i wrthio yn byd chwaith o ddo, felly, ond ar un pryd yma nawr, na 9 chwaraewr yn cwrs Cosby, Cei Connah. 9 Crys Coch, dwi'n sôn am, Cei Connah. Mae'n dangos ar y funud. Pa mae Seintiau Newydd cael y bel, mae yna, fatha bod yna 8 yn y cefn. Mae'n rhaid i chdi sa chdi gobeithio eich asa hwr yn wneud o yn y cefn yn just gyrru neu ddau nhw'n i blaena i fod mewn cysylltiad fo chwaraewyr y Seintiau Newydd. Dim ond i gadarnhau. Mi fydde pwynt yn ddigon i'r ymwelwyr. Ond maen nhw'n chwarae fel tîm siau bryd ar ddau arall. Brobl. Marriott. Yn y rediad lawr y canol gan Redmond. Ond di Marriott methu i gael o. Mae hwnna yn sgil. Mae hwnna'n sgil i neidio'n gynnar. Fel arfer sy'n gwybod hwr yn dod trwy yn y mosod ar y bel. A heb ildio cic rydd ynddo. Acos oedd Neil Gibson yn gandryll, ond doedd ddim yn drosodd. McManus hyfryd. Allan gan Brobl at Marriott. Marriott a chyfle roedd i mewn. Peniad allan dim ond
cyn belled a Davies, gafodd o fethu gael gafel ani ar y penod allan gan Morris. Ond yn y cyffyrddiad na gan McManus. Dim sgorio'n unig ydi gryfderau fo. Na, mae Mike Wild wedi gwneud hynna i glybio fo dros blynyddoedd, ond mae oedd wedi cael ei gosbi a cael cardiau coch pan mae oedd wedi nidio i fyny i mewn i'r amddiffynwr canol. Ond o Penelin, McManus ddim yn uchel nag oedd, felly ddod i'n mynd fo'i gorff yn y trach na defnyddio ei frichiau. Mae hwnna'n gymhariaeth ddigon diddorol yn dydi, achos mae Wild wastad yn trio i wneud o, ond oedd o'n ddisgybledig fan hyn, doedd? Mae'n art iddo fo. Mae'n art iddo fo. Ti'n neidio pan mae'r bel 50 llath i ffwrdd. A ti'n mynd i'n beth, ti'n weithio ddim yn nid medru curo'r peniad, ond ti'n neud siŵr bod am ddiffynwr canol fel hwyr yn yma methu cymryd y peniad glân hefyd os ti'n licio. Weithiau ti'n cael trosedd, weithiau ti'n medru dal y bel i fyny. Ia, tho Harrison i honni bod na gic rydd, a dwi'n credu bod gyda fo fwy o ddadl. Y bel eto'n cael ei hanelu tuag at Kenny. Astles yn uwch na fo. Hudson i chlirio hi. Mewn yn galed mae Davies, mae McManus yn mynd ar ei holi ac efo McManus oedd Nash ac yna gam sefyll. A mae Lliman y ddau ddyfarnwr cynorthwyol di bod yn codi yn aml yn yr 11 munud cyntaf yma. Wrth y modd o agwedd McManus. Mae jyst mor benderfynol a safona ganddo fo. A dyna un peth mae Craig Harris wedi ddod yn ôl i'r Seintiau Newydd tymor hyn yn y marn ni ydy safonau a canolbwyntio ar ti'n fod yr safona a cadw yr lefel neu mynd ar lefel yn uwch eto. Mae lefel canolbwyntio ar y cae hydnod di gwella. Malkin. Daniels o'n gweithio yn ymhopman. Mae o'n arian byw o chwarae'r hif saith ma. Mae'n ddim gallu chwarae rwla lawr yr ochr dde na. Dwi'n gweld o'n chwarae tymor yma fel cefnwr de hefyd, felly mae'n reit yblyg yn ei allu. Ac Craig Harrison, dyna pam nath o siŵr arwyddo fo hefyd ar wedi heblygrwydd. Ac ar hyn o bryd mae'r peli hir yma lawr y canol, y tu hwnt i Malkin ac i Kenny. Mae nhw unda'n cam sefyll neu mae'r bel yn rhy hawdd i'r tri am ddiffynwr, y bel gan Nash. Mae'n sal gan Nash. Hudson oedd o'n hytrach. Brobl, di chipio hi. Arferchog! Arbediad campus. Oedd gynno fam hawl disgwyl ergyd o fanna, nath Brobl yn wych. Do, unwaith nath agor y gol i fyny iddo fo'i hun efo siap i gorff, ti'n gwybod lle mae'n mynd i nesa. Mae'r sgil gynta, just newid fanna, just yn twyllo wedyn gyda fo ryw hanner llath iddo fo'i hun i grymannu hwnna i'r postyn bella. So wedi medru cymryd cyffyrddiad bach arall yn fanna rwan, so wedi agor o gornol i byn bach gwell, ond bendant oedd ddim mewn i gornel. Arbediad campus, cic gornel gynta'r gêm. A Maria ti'w chymyd i. Heriol. All na hi gan Horan. Brobl. Fe efo gythiad yn rhagor. Ar ôl beniad gan Morris. Mendes yn cwblhau y gwaith clirio. Ydych chi yn teimlo mae'r Seintiau yn cael gafel yng ngwar y gêm a dydyn. Mae nhw'n llwyr reoli'r gêm. Rhan meddiant a nhw sy'n bygwth efo ryw hanner cyfleon fel nath ni weld efo Brobl. Brobl, beth ti'n fel Jiws? Chwarae rwy'r tymor? Yndi, mae di bod yn ôl o ran afrwg na'n gafodd o tymor dwytha. Mae di bod yn allweddol yn nhîm y Seintiau Newydd tymor yma. Dwi'n meddwl 15 gol bron gyda fo'n gyngrair. 15, di creu 15 o goliau, felly mae yn anygol i feddwl bod o'n chwarae mobman, dydy mae'n chwarae fel asgellwr, mae'n chwarae nghanol y cae, weithio ar ochr dde. Mae o'n, dwi falch bod o'n dweud nôl, cos mae di gael anaf drwg fel gafodd o, mae di brwydro nôl i ffitrwydd a di codi safona tymor yma na oedd o gynnu fo cynt. Chwarae'r tymor i chi, Malcolm? Ein cwestiwn, a dydw wedi chwarae'r holl gema, ond be mae wedi wneud yn y gema. Dwi'n meddwl mae ar ei ora tymor hyn, yn y gema da ni wedi weld o, a dwi'n edrych ar pam de. Oherwydd beth dwi wedi weld tymor yma, pam dydw ddim yn chwarae'n uwch.
15 o goliau i'r gores gynnu fe mewn tymor. Mae gynnu fe 40 yn barod y tymor yma, a mae yna 6 gêm a hon i chwarae. Da chi'n rhagweld, bydd o'n curo i record bersonol. Os yw'n mysynu, sa Seintiau Newydd yn ennill y bencampwriaeth yno, lla sa'n ymwneud gweld brobl tan y ffeinal Cwpan Cymru, herwydd rhaid chdi feddwl, os di gael anaf ddrwg weithiau, ti eisiau chdi bach o seibiant, neu fel arall mae'r corff yn dechrau i trwy adfer y corff weithiau. Na chi reolwr yn siarad Malcolm. Ond y brobl yn meddwl o anol. Dwi'n licio gorau chdi. Offo 6 wsos ar y Mawt. Diolch. Mendes yn gri. Davies, da iawn i ennill hwnna nôl. Ond rhyw ysbeidiol ydi ymweliadau Connah hanner y Seintiau, ynddo? Ia, fflachia. Dwi'n mynd o'r fflachia ar y funud, dyn nhw'n methu cael un o'n i fewn i'r gêm na di. Mae'r broblem i fi yn dechrau efo herwydd edrycha di 1, 2, 3, bydd 6 ar draws y llinell amddiffyn yma'n un. Felly, os dyn nhw'n chwarae'r pel hir ma, lle mae'r pobl i godi'r ail bel i fyny ta. Mae nhw jyst wedi basio'r bel fyny, ac as bendant dyn nhw'n mynd dod yma am gêm gyfartal, o Seintiau Newydd wedi gweld yna barod. Astles, Marriott, Brobl. Hyfryd, mae nôl gan Marriott, nôl a Brobl. Mae'r ail bel gampus sy'n cael ei tharo gan Astles. Williams i mewn at Marriott. Nôl at Smith sy'n bod yn dawel. Na'r temna gyfle eto. Williams nergydio. O hwnna'n symudiad. Un ar ôl y llall, Ia, mae'r hes o wel goch nad ydy gan Connah fel Malcs yn deud yna. 6 amddiffynwr. Ond weithiau ti'n just yn annog y Seintiau Newydd wedyn dod ymlaen ac ymlaen. Ond maen nhw'n gallu chwarae y bel yn sydyn ar eid y llawr bod ar y wyneb y cae ddim y gorau. Mae'r dechneg gyda nhw i chwarae'r peli sydyn a i greu cyfleon. Ia, mae'r gallu gan nhw i agor drysa, neu nhw gadw'r bel am y neddgar. Yn eu tîm nhw, dydy maen nhw'n mynd i disgwyl. Ond peth ydy, dwi'n just meddwl, mae rhaid chdi cael rhyw fath o plan o sut ti'n mynd i ennill y gêm yfyd. Ar y funud i Connah ddim yn cofio'r cynllun beth dwi wedi weld hyd yn un. Mae'n fetha fo Connah jyst yn aros yn y gêm. Ia, ynddi. National at ei golwr. Mae Firth am geisio cyflymu pethau Firth at Josh Williams ond mae chwaraewyr sydd fel arfer yn amlwg i Connah di bod yn dawel hyd yn hyn. So rhaid chi enwi un sydd bod yn dawel i'r Seintiau, o bosib Leo Smith, di hwnnw da im di sôn llawer amdano fo. Y bel gan Hudson. Oedd y crysau coch i gyd rhwng y bel a'r gol, a mae ar y llinell hanner. Sbeth felly cynllun Neil Gibson ydy chwarae mor ddifn gyn hirad cadw y gêm yn ddisgor gyn hirad a fedrith nhw ac eisiau cipio gol teg at y diwedd wrth ymosodiad. Oedd o'n gobeithio cael Aaron Williams lawr un esgyll a Mendes lawr y llall, efo'u cyfymdra nhw i greu problemau. Eto Astles, Marriott yn croesodd hon am gystal gan Marriott, ond sawl pas gampus di bod eisoes gan y cawr yma yn amddiffyn y Seintiau Newydd. Wel, nath y foli na, nath o sgorio yn mynd y bala yn y munud dwytha, nos lun, wedi ei hyder iddo fo do, i chwarae'r pasio yma. Ond y wiriad, nag oedd. Dim fi yn unig sy'n meddwl bod na wiriad. Di Brobl methu coelio. Ac gol fi Ni hwnna doedd. Oedd. Dwi'n gwybod am hynna. O, na ddipyn yn hwnna. Gyd i weld o'n. Dwi'n meddwl fo hwnna. Dwi'n meddwl fo hwnna wiriad o hwnna. Ti eisiau mynd i specs fi? Mae gen i spectol ar y lle fo mi gon cry. Wel, o fewn eiliadau, mi fydd na 20 munud wedi chwarae un ymdrech gampus ac un arbediad campus yn atal Brobl rhag agor y sgorio. Astles, un o'r chwaraewyr gorau'r gêm hyd yn hyn, a mae o'n hyderus yn dydi. Ond wedi beth ydi disgwyl i ddeud y gwir efo'r gêm maen nhw wedi cael tymor hyn. Dweud tin fel hyn, un o'r un oedd un nhw. Dwi'n meddwl, yn dechrau tymor, nath Connah gyro nhw ar cicio smotin yn Cwpan Nathaniel, i'r ein nhw allan. Gêm gyntaf Neil Gibson.
yng ngofal Connah, a mi allith o fod yn fodlon yn y 10 gêm ola, 4 buddigoliaeth yr un, a 2 gêm gyfartal. Felly mae wedi bod yn gyfartal rhyngddyn nhw. Ond y gweddill. Ie, dyna di broblem. Connah di bod i ddiddardeg gormod o gemau cyfartal, gol yr un a fwy ar amser. Dyna di'r Seintiau Newydd ddim yn ei wneud, dydyn nhw'n colli gemau na di hynna, bod nhw'n gallu awr o gemau cyfartal chwaith. Ond McManus methu mynd ar ôl honna, dda'n cam sefyll, mae Horan yn ei ffasio allan, ac unwaith eto pel hir yn yneliad Malkin. Nawr te ôl beniad Astles oedd y Hudson yno. Beth bynnag, mae Malkin yn dal i erlid y bel. Williams, oedd y golwr yn ddewr y fanad gyda fo, ffydd yn Williams. A pan ydych chi'n meddwl am y cae anwastad yma, maen nhw'n chwarae fel tas nhw'n chwarae ar eu cae i hunain. O ti'n gweld, yma na Malkin a mae Mendes ydw'r safle cefnwr chwith i gael lawr. Lle mae'r 3 am ddifnwr canol, mae'n 10 llaeth yna ar hynna. Dyn nhw'n gwythio i tîm i fyny, a mae hynna, dyle hynna oedd ar cyfathrebu. O, hefyd, mae Brobl di dal i fynd! Oedd hi'n basta i'w lwybr a hefyd yn doedd. O, mi oedd hi. Eto, falle bod nhw'n cael gormod o le yng nghanol cae. Dyn nhw'n gwthio allan gymaint, felly mae'r pwysau yn syth bein yn dwad. Mae nhw'n yn amddiffyn yn tri yn un o'r bel. Aaron Williams gael ei ddal yn cysgu. Ni dim o tro cyntaf heno efo rhediad Brobl neu Marriott dy cefnydd efo. Mae rhaid efo fod tipyn bach fwy wyliadwrus yma na Disney nad yw hwnna fynd ar draws. Ia, jyst un dau bach slick. Maen nhw'n chwarae pêl-droed ar lefel gwahanol i Connah. Ar y funud, mae Connah dal yn y gêm. Dyna maen nhw angen neud. Redmond wedi cael honna mewn, falle na ddyle fe na te. Cyfle i gael ei tharo. Ac oedd yna rithro tuag at Leo Smith fanna. A mae Mendes di chipio oddi ar Daniels. Fyny at Williams. Na'r gore gan Williams hyd yn hyn. Y bel allan at y Williams arall Aaron. A dyma lle mae Williams yn beryg os allith gael cyfle i gael croesiad mewn. Yna gymaint o goliau Connah di dod o'i croesiadau fo. Ia, ti'n edrych ar Leo Smith yn just yn brwydro nôl i gael y floc na mewn, a wedyn mae'n mynd i fod yn dafliad hir i fewn i'r cwrs Cosby rwan. Mae'r hogiau mawr i gyd yn dod i fyny o'r cefn. A ti'n cael y teimlad ar y munud, na mond o tafliadau hir neu cic gosod ella neu Connah giro heno. Mae gynna fo dafliad hir a mae gynna fo Horan i anelu tuag ato fo, ond mae Astles di canfod Brobl a mae Brobl ni tharo i fyny yn chwilio am Williams. Ia, dwi'n meddwl George Horan ar y postyn pella fanna. Ti'n sbio ar Aston a Astles a Hudson. Ti'n meddwl yn gewri yng nghanol o'r weithiau mae'n eich di newid y patrwm o'r dafliad hir a chwilio am rwy'n chydig bach. Dim llai, ond tynnu'r bel o'i wrth Astles a Hudson ac eisiau anelu tuag at rwy'n fel Redmond neu Dan Williams. Marriott. Disney di mynd efo fo. Nid y gore. Bydd o'n siomedig efo fo ei hun yn fanna. Mae wedi cael tymor da, mynd o'r Rangers dros yr haf. Ond mae yna gamgymerid yna fo. Ac yn ôl i safonau fo, bydd o'n siomedig efo hwnna. Dwi'n meddwl bod chdi fynd iadol o fanna ni, cymryd o'na bobl doedd. Reit o'i flaen. Brobl neu bobl? Brobl, mae dain nhw ar cae. Oedd yn edrych yn flin efo fo ei hun. Oedd Marriott ddim di mynd. Wel, dyma'r gêm fawr y penwythnos yma, wrth gwrs. Ond mae yna gêm arall fory yn does. Clwb rygbi rhyngwladol a'r S4C. Yr haglen yn cychwyn am 2 y gig gyntaf am 2:45 gêm ola. Cystadleuaeth y 6 gwlad ac am ddiwedd y Gwyddelod yn gobeithio dathlu. Cymru o bosib yn gobeithio na fydd hi'n rhy wael. Ond mae pethau'r hyfedd yn digwydd. Mae cyfan y fyw ar S4C na'n fori. Mendes. A mae Kenny'n troi ac oedd Kenny'n flin. Dydy'r gwasanaeth i Kenny a Malkin ddim di bod i gonda, maen nhw di byw ar friwsion. Dyna beidio to the bast ag Mendes. Ei syth i mewn i'r cwrs Cosby, mae'n hawdd i Conor Roberts wedyn, os di bel tu allan i'r cwrs Cosby, y lawr yr asgell. Mae yna opsiwn wedyn i Jack Kenny, a mae yna benderfyniad gan Roberts i wneud. Astles eto, gwych. Daniels oedd yn cynnig hyd, mae Daniels i chael ei mewn i'r cwrs Cosby. Davies,
Iep, rwyd ochr. Ond y cyfan yn deillio o bas o'r cefn gan Astles a mi fydde Davies di mwynhau sgorio yn ebyn i gyn glwb. Ia, 17 o chwaraewyr wedi sgorio i'r Seintiau Newydd tymor hyn yn barod. Dwi'n gwybod faint mae Danny Davies di gael, ond un peth ar ei feddwl yma, oedd o reit positif. Mynd am y postyn gyntaf na, edrych a siapio'r gorff ella i dwyllio'r golwr, mynd am y postyn pella a just tynnu hi. Ydy wedi tynnu llun yn y gar ac asydio. Mae ar ben, ond y golwr ar y fainc ydy John Rushton. Ond John Rushton yn mynd o'r Flint dros yr haf. Ond sa hon yn ergyd ddiamheuol i Gei Connah. Wel, da chi wedi cael digon o anafiadau rhyngddwch i'ch dau. Be di hwnna? Wel, ar y funud, mae'n edrych fod wedi troi i Ben Glyn a mae hynna'n waith na just knock. Ti'n bod, os dim just eitha brws, fydda chdi redag i off. Ond os mae'n edrych fod wedi troi hi. Mae'n edrych fod allan yn y gar, wel, mae'n sythu'r Ben Glyn a wedyn mae'n teimlo cefn i goes o fanna. Mae'n dibynnu, wyt ti'n gadw fo mlaen efo allus gynnu fo i wneud arbeidiadau, ond os ti'n tynnu, pan ti eisiau neidio, ti'n defnyddio y cyhyran yn dy goes, a felly sa fo'n gallu neu fwy o niwed os ti'n parhau ar y cae. Wel i pel eto Connah Astles. Mae'n edrych fel Glen Hodl enw. Mae wedi codi ar ei draed. Mae o weld, ie. Ond dyma pa maen nhw isio fo. Dyma pa maen nhw isio fo. Wff, o hwnna mynd fel eich i ddeud, Malcolm, o hwnna yn mynd fewn doedd. Oedd, sicr. Llathan i byd bach i fyny sa'i fewn, ond yn sicr, beth dwi'n licio amdano fo, mae bob tro'n cymryd 2 gam y draws y llinell gol a wneud arbediad. Mae nhw'n gadael iddo fo gymryd y gic? Ie, dyna di beth, i bynnu pa goes i di anafus di'n goes dde. Ti'n cofio, Andy Morrison ar ôl i'w 25 munud, be oedd o'n neud efo gol yn fan hyn, neu pa bynnag gem. Oedd o'n mynd lawr, a just cael chwynt yn ôl ogia, na i fynd lawr yn fan hyn. Dwi'n mynd deud na hynna di sactio gan Neil Gibson. Oedd hi'n bwysig iawn. Ond oedd hynna'n digwydd bob gem. Dim just bob yn ail, ond bob gem oedd Andy Morrison. Ac hefyd, y gadiwedd y gem, os yna dim yn pwyso ac yn pwyso o John Danby yn mynd awr gyda'r gar. Oherwydd, di'r golwr yn cael ei dynnu ffwr. Wel, os di Firth i gwneud hynny heno, geithio fod yn yngwmni drama fi, na cyfan ydau i. Oedd yn edrych mewn poen, ond Astles, Williams, da chi bel droedwyr, mae'n anodd all be da chi'n gallu wneud. Morris. Yn y gyfrifoldeb mawr yn y fo heno. I wneud y well na hynny. Hudson. Malkin ar ei ôl o. Maen nhw'n sgrechian ar Hudson i wneud rhywbeth, ond mae o. Diolch yn siŵr be i wneud, ond yn sydyn mae Redmond i paro i Williams, a Williams a chwilio am Brobl, a mae Brobl di cynnig i hun ar campus. A mae hwnna'n rediad da gan Brobl. Ia, dwi'n licio'r bas. Licio'r syniad gan Williams. Mae'r bas, dwi'n meddwl yr hediad sy'n neud y bas yma, hefyd mae Brobl yn just tynnu o'r wrth i ddyn, Disney, a wedyn mae'n neud yr hediad i fewn i tu ôl iddyn nhw. Wedyn mae'n neud o basio'r bas yn hir at y fo, mae yna rhyw spin â ni ddalu ar dir y chwarae, na fo'n ennill y cic gornel. Brobl i gymryd y gic. Hyfryd gan Daniels eto, i ddweud yn siŵr bod hi'n cyrraedd Brobl. Brobl yn glyfer, ond oedd i'r i agos at y golwr. Ac mae Firth i weld, fel tysa fod i esmwytho. Y triniaeth gafodd o di gweithio. Ennill i chyflog yno. Ti'n gweld yna, mae Malkin yn ceisio reini ar y fath, a mae McManus yn neud efo George Horan, jyst neidio'n gynnar. A mae'r dafarnwr yn cosbi Malkin. Ia, ond mae Malkin o'r flaen o, a wedyn mae'n hawdd. Os ti'n dod o'r ochr yn neud o, dydy'n amddiffynwr ddim yn gweld chdi neidio yn fuan. Felly fedrith o ddim neud i mynd ar ei gonto. Mae'n un anodd.
Mae'n art, mae'n sgil. O lle'r amddiffynwr, dim mynd o amgylch y ymwysodwr. Dyna sa'ch chi'n meddwl. Chdi a fi, fel ymwysodwr, oedden ni'n gadael i unrhyw amddiffynwr weld yn rhif ni. Oedden chdi bod tro'n trio gweld i rhif nhw, mae'n golygu fedri nhw ddim gweld chdi. Dwi'n teimlo fel yw amddiffynwr canol yn cael nhw'n hwyllo i'r dde ar chwith fan hyn. Astles darodd y bas na eto, wedwch chi, at Mariet. Mae Mariet i dal i redeg, a dal i redeg neith o. Ond dwi'n hoffi hwn, Malcyn. Diolch yn cael gymaint o gyfleo. Mae yna ddawol, ond dyna be ydych chi'n safod amdano fa. Ie, a dwi... Mae Jiws yn iawn, wedyn nath o'n eidio o'r ochr i ddweud gwir, gath o'i... Mae'n wedi cael ei dynnu fyny am drosedd. Oedd i ddim yn drosedd yn y man ni. Mae'n wedi amddiffynwyr canol fod mwy. Os dyn nhw'n cael rhywun fel ymwysodwyr sy'n neidio yn gynnar, fel Martin Keown. Ti'n gwybod Martin Keown yn neud? Oedd o yn cymryd y rediad i fyny. So, dim ond lle ddech chi'n trio rhedag, oedd o'n jyst cymryd y llwybr yna i chdi trio neidio, oedd o'n jyst sefyll ar yma, a sbwylio bethau. Ar i Hudson gael y llaw neu o bosib Penelin yn ei wyneb chwarae teg i Hudson. Nath am llawer iawn o ffys, so nath afel ni drwy'n. Oedd ni nôl at honna, mae'r bel gan Williams nawr. Dim i gael croesi'r tro yma. Dyma o bosib y bygythiad o safbwynt Connah. Mae Mariet yn gwybod hynny. Mae'n gei pethau'n anodd iddo fo. Ond mae Williams i gyd yn ardderchog. Os gaeth y groesiad fe, mae i gyd yn well. Chwilio Mendes. Y bel yn ddisgyn o bosib am gyfle Mergyd Bratley. Sy'n di bod yn dawel. Disney chwilio am Malcyn. Malcyn yn mynd fyny amdani i bwy mae'n mynd i lanio. Yn y diwedd mae'n cael ei chlirio. Dyna'r gorau fysa ni'n deud gan Connah gydol y gêm. Croesiad cynta o'r gêm i mewn, chwaraewyr Cysa Coch yn y bocs, Malcyn yn neidio yn bob dim. Unwaith eto. Leo Smith, Twt, Redmond, McManus. Coronari waron llythrenol. Dyna ni mewn i'r chwarter ar ola yn yr hanner cynta, ac ar hyn o bryd i'ch atgoffa chi, mae gan y Seintiau be maen nhw angen. Yr 1 pwynt i gipio'r pencampwriaeth. Mae yna gêm arall ar y ofal. Cynarfon ebyn Aberystwyth, mae'n allweddol bwysig i Aberystwyth. Mae'n gêm bwysig i Cynarfon hefyd, ond i Aberystwyth sy'n 4 pwynt o ddiogelwch. Mae'n ddi-sgôr ar hyn o bryd yn y gêm honna. Ti'n meddwl yna fantais bach yn chwarae ar y cae yma bod tro? Ti'n meddwl yna lethr bach yn mynd lawr lle mae y Seintiau Newydd yn cicio i mewn i'r gôl yna? Enwedig efo gwynt bendant man, ond dos am gwynt heno, ond mae'n amwyd ar y cae, dwi'n dall. Just fi dros y blynyddoedd, dwi bod tro'n meddwl, so gynnon ni rhyw statega yn ddeitha ni, lle mae rhan fwy ar goliad i mynd i mewn i pa gol yma yma. Sy'n dod â spirit level efo chdi, no? Wel, mae gynnu fi'n y car. Os yna records cael ei dorri fa yma efo athletics, efallai sa pobl ddim yn rhedeg efo ni all yn llych mewn sych. Llawir. Na, dim ond eich atgoffa chi, y newyddion diweddar. Chydig bach o gemau sy'n ar ôl i'w chwarae yma. Tymor nesaf, bydd Connah yn rhannu cae efo'r Flint. Y bel gan McManus, prif sgoriwr yr uwch gyngrefn i gadael i Williams. Leo Smith efo fo. Seintiau'n am y neddgar. A mae hynny wastad yn beth peryg. Redmond, allan at i gapten Mariet. Ond mae'r Cysa Coch i gyd yn ôl. Dyma'r pwynt oedd Craig Harrison yn neud cyn y gêm. Rhaid chi weithio'n galed i dorri'r hein lawr. Gorfod y bwysau ar honna. Davies di mynd, ac oedd Davies yn flin. Dyna'r safonau maen nhw'n i osod. Oedd o di mynd ac oedd o'n disgwyl pas well. Ia, fydd Craig Harrison. Mae wedi bod yma hyn mewn rheolwr rheolwr hefyd. A ti'n gwybod. Ond hynny rwan yn y gêm. 15 munud bron di mynd, Mae nhw yn lle mae nhw yn y gyngrair. 17 pwynt yn glir, y Seintiau Newydd, nhw sy'n neud y pwyso. Nes ni neud y sylwadau cyn y gêm am pan nhw'n llawn amser, yr amser maen nhw'n cael efo'r chwaraewyr. Ond edrych ydi, pwy gyno Conor Roberts yn y gol, hyfforddwr fo, bob dydd, Harrison. Hyfforddwr yr amddiffynwyr, Simon Spender. Hyfforddwr chwaraewyr ganol cae, Chris Sargent. Mark Draper efo'r blaenwyr. Gyda nhw hyfforddwr i bob un safle ar y cae. A pob un Malcolm yn enillwyr yn de. A be mae'n gwneud? Mae'n just hido cael enillwyr newydd, chwaraewyr ifanc. Ond fydd yna drosiad mawr yn gorau digwydd yn tymor yma.
Craig Harrison yn cael ei rhaf cyntaf i ddod â chwaraewyr i mewn. Mae recrwtio nhw wedi wneud, mae'n dweud fi. Felly, dwi'n disgwyl 7-8 chwaraewr dod out allan sydd wedi bod efo clwbau proffesiynol, ella prynu un neu ddau. Ie, dwi'n gweld gymaint hynna'n dod i mewn i fod yn ymas. Mae Mike Harris eisiau chwaraewyr fengach. Dwi'n mynd dileu efo asiant o gwbl, a mae'n siŵr nhw mor rhad a fedith o. Y bel mewn at brobl. Felly falle ddim gyr pen i gael un o ddau o chwaraewyr, maen nhw wedi dargedu. Yrwydd y cyfloga ac yn y blaen. Ond maen nhw yn ychwanegu, maen nhw'n gwybod ydyn un neu ddau falle sydd, ond maen nhw'n ychwanegu at y safon ac yn rhoi cystadleddau lleill. Yndi, maen nhw, ond mae llinell fesul fi Seintiau wedi bod ers 2 mlynedd. Be da ni'n neud yn Ewrop? Dwi'n meddwl, maen nhw'n curo'r uwch gyngau. Wedyn, ti'n cael 250,000 euros i fynd i gemau rhadbrofol Ewrop Champions League. Wedyn ti'n cael syrthio hwnna yn y rown gyntaf. Ti'n mynd i Europa, ti'n cael 200 a hanner eto fan'na. Wedyn maen nhw'n curo un gem. Maen nhw'n cael 3/4 euros. Mariat. Mae wedi disgyn. Ac oedd McManus yn mynd amdani hi os na lawio nag oes mae'r dyfarnwr yn edrych yn galed a mae'n penderfynu geith honna fynd a mae'r bel yn cael ei anelu fyny unwaith eto. A di ddim yn cyrraedd Jack Kenny a dyna stori'r hanner i gei Connah. Daniels eto wastad ar gael. A mae yna Anes Mwythdod o dan yn ni, maen nhw'n honni bod na lawio yn ganol yr ymbalfalu na ar y bel o fe edrychodd y dyfarnwr yn galed fe glywodd o sawl a pel, gawn ni olwg ar honna na man. Williams. Mariat. Mewn i 10 munud ola'r hanner cyntaf. Williams at Hudson. Hudson nôl eto at Williams. Ond y fanna wan ni, maen nhw eisiau gwthio allan o lia 10 clath. Maen nhw'n gadael i Seintiau Newydd jyst chwarae'r bel ar draws y cae. Ond mae'n un yn di gael switch off o'r amddiffynwyr a fydd un o'r chwaraewyr Seintiau Newydd i mewn. Maen nhw'n gorau bod chdi bach fwy dewr a gwthio allan ac ennill y bel na'n bellach i fyny'r cae. Red mynd at Williams. Williams i creu y lle ar ôl canfod y lle. A yna drosedd arno fo. Yna awydd gan Redmond i'w chymryd un sydyn. Ond mae yna rhain dal i drafod yr ymbalfalu na am y bel. Oedd na lawio fan hyn, horan oedd ni chanol i o bosib. Mae'n glanio a ni, neu mae'n syrthio a ni, fel fi ddeud. Felly, dwi'n rili gwybod lle mae'r bel. Dim i fi. Mae'n sôn am Ewrop, gan wythnos yn gigos motent. Wel, o leia, da ni'n dall pan bod yna gymaint o sgrechian o'r estlys. So, ni'n cael gwybod lle oedd y fod yn ei law pan mae'n disgyn fel la. A dyna'r ddadl, Malcolm, ynddo? Dyna'r ddadl. Mae'n cael ei chymryd yn sydyn. Pawb yn disgwyl y fergyd o bell. Brobl. Williams, cyfle. Edrych, anelu. Dim gwell na cic gorna. Da chi yn meddwl ar gau fel yma, falle wedi bod y well mynd am gol o'r gei cryf neu dod ar ei bell? O'n i'n meddwl bod y braidd yn ei bell. Tod o'r fel y bedd yw 10 clath ar 20. Tod ma'n diffydd yn golwr o safon. Felly, so sy'n cymryd ergyd o dido ag i gyr o fo fanna. Dwi yn disgwyl gwell gyda Williams erwydd y lle o ganddo fo. Neb yn gwasgu fo, neb yn gwneud pwysau ar y bel. Felly gyda amser i godi ben, pigo'i ongl. Mariat. Smith. Dim cweit yna na di. Maen nhw'n llwyr reolaeth o'r gêm, Malcolm, fel oeddech chi'n ei ddeud, ond ar wahân i'r un ymdrech na gan Brobl. Ac y trian ymosodol ydy'r trian sy'n cyfri mewn gêm de. Mi sgorio goliau.
ti'n edrych am y bylcha, ti'n edrych am y bas ola, Leon pygyn ôl ar yr ergyd yna. Y bas anodda ydy'r un sydd o'r hyder yn ei hun i edrych a medru cynnyrchu. Pobl fel Redmond, pobl fel Brobel. Da ni'n gweld digon, so ydych chi'n gwneud ei clod ar o 20 munud i Cei Connah, efo dim bylcha rhwng un o'i amddiffynwyr. Mae yna gol fawr di bod tua'r gwaelod. A Niall Flint di sgorio i Aberystwyth. Mae honna yn bwysig o'i safbwynt nhw. Cyn lleied o gemau ar ôl tîm wrth gwrs erioed i colli lle yn yr uwch gyngrair. Daniels. Mae wedi bod yn dawel yn dydi ar ôl bod yn brysur iawn y 10 munud agoriadol at Williams at Astles. Astles. Redmond. Chyrwch ymlaen bydd y dyfarnwr o'n cydnabod o bod na drosedd ar Redmond. Ie, rwan eto, dyn nhw ddim yn gwlchu allan. Mae Igon Bodlon i gael 8 na 9 mewn rhes ar draws y Cwrt Cosby. Williams. McManus yn gofyn amdani. A fel oedd Mac yn awgrymu un llithriad. Mae yna res yn does. Mae yna res. 8 o'n nhw, y draws. Dwi'n gwybod, system 8-1-1. So ti'n mwyn, Cei Connah sy'n pwynt ennill y gyngre? Wel, maen nhw'n mygu y Seintiau ar hyn o bryd, ond ydy'r Seintiau am daro'r un bas na, yr un bas dreifgar. Da ni yn y 5 munud ola o'r hanner cyntaf. Williams. Dim yn gret o gêm i wylio pan mae un tîm yn iwdio gymaint o'r meddiant. Ac i fi yn annog problemau unan. Oherwydd mae Seintiau Newydd yn tyfu mewn hyder, ond be wneud ddigwydd, wneud y teimlad emosiwn rhwystredigaeth yma, ddod i fewn i gêm y Seintiau Newydd, ella wneud camgymeriadau ddod i fewn, oherwydd y cae wedyn. Roedd y cae di torri fyny dipyn bach, siwtio Cei Connah mwy, a wedyn, pa bryd fydd Neil Gibson a'i dîm yn cymryd y risg. A cofio bod yn lawr all ail yna'r. A yna gwynt tol yn rhywbeth. Cam sefyll arall, wel, nos Fawrth nesaf, mae yna gêm fawr. Lloegr yn erbyn Cymru, Lloegr ec a Chymru ec, a mae ar yn teledu clyfar ni ar S4C nos Fawrth, yn rhaglen ni'n cychwyn am 6:30. Mi fydd Leo Smith yna, gnewch siŵr eich bod chi hefyd. Connor Roberts, Danny Davies, Leo Smith, Gwion Dafydd, Aaron Edwards a Josh Williams. Dyna'r chwaraewyr o'r ddau dîm sydd wedi cael ei dewis i garfan Mark Jones. Nawr te, os a droad bach yng Nghynnffon, stori'r hanner cyntaf yma. Ac os am golw gol di bod gan y tîm cartre, os na i nawr. Williams oedd yn ôl yn cynorthwyo. Mae Nottingham Forest gyda llaw ar y blaen yn erbyn Newcastle, a mae Brennan Johnson yn cychwyn i Nottingham Forest heno gyda llaw. Felly groeso ni bopeth dros dy fo. Emmanuel Dennis di sgorio. Newcastle ar ei hôl ag adferiad Nottingham Forest yn ail danio falle ar y diwrnod pan mae Patrick Vieira a Osian Roberts wedi gadael Crystal Palace. Dda gofn nad oeddech chi'n clywed, a mae hwnna'n gig sydyn gan Roberts. Cyffyrddiad gwych gan Brobl ynde. Cyffyrddiad campus. Mae'r gêm, wel un peth am y gêm, mae'r unig oedi mewn gwirionedd fi ar anaf na'r golwr ynde. Felly edrychwn ni faint o amser ychwanegol fydd mewn ychydig eiliadau. Cic gornel, cyfle ola, ond cyffyrddiad da gan Brobl. Oedd yn gret oedd, ond na Disney yn wych wedyn, jyst i arafu fo. Jyst i gadael y chwaraewyr o'i gwmpas o. Dod yn ôl tu ôl fo. Cyfle ola'r hanner o bosib. Brobl a Cic gornel arall. 2 funud o amser ychwanegol. At y postyn gosau mae'n mynd. Ac y gŵr gafodd i ben iddi o'r Leo Smith.
A McManus oedd o. 2 funud i'w ychwanegu. Ie, da ni'n gweld llawer o hwn chwaith. Na ddo. McManus yn y chwarter awr cyntaf na. Ond sy'n rhaid bod gael gymaint o gyffyrddiadau. 17 allan o 19 gol tymor un yn y cwrt Cosby. Wel, un tîm sy'n heiddi bod ar y blaen, Malcolm. Dim am heth am hynny, nagos? Un cwestiwn. Ond dyn nhw ddim. Ond, maen nhw'n mynd i gario ymlaen, wneud be maen nhw'n wneud, bob wythnos. A just, weithiau maen nhw'n just wneud y tîm a'n ei camgymeriad, maen nhw'n just ffawd yn dod nôl a dod ati nhw ac yn just... Dyn nhw methu torri drwad i fyny rwan. Faint o gyfleon heblaw yr ergyd na gan Brobel. Dyn nhw ddim di bod digon da. Falle bod ni yn beirniadu. Connah cael yn diflasu chydig bach gan Connah. Ond yr ateb syml ganddyn nhw fydde, mae'r dacteg yn gweithio. A mae Neil Gibson wedi gallu peri yr rhwystredigaeth lwyr i dîm y Seintiau Newydd. Mae un ergyd ydy cyfanswm cyfleon yr hanner cyntaf i'r ymwelwyr gan y gŵr yma. Diwedd hanner cyntaf, di sgôr. Un ymdrech ardderchog gan Brobl. Un arbediad campus gan y gŵr yma Andy Firth sy'n weld wedi dod dros i anaf a dim ond i gadarnhau ar weitha'r rhwystredigaeth. Mae gan y Seintiau yr hyn maen nhw angen. Pwynt maen nhw angen i gipio'r pencampwriaeth. Mae'r pwynt ganddyn nhw. Connah dim, y Seintiau Newydd dim. Nick, diolch yn fawr iawn. Malcolm Allen hefyd. Mark Lloyd Williams wedi dod lawr i ymuno gyda fi. Newn ni edrych yn ôl ar yr hanner cyntaf yna. Ymosod yn erbyn amddiffyn, ond yr amddiffyn yn cael y gorau o'n i hyd yn un. Mae'r pwynt na'n ddigon fel mae pawb yn sôn. Cofiwch mae yna gêm arall heno ac am sgôr sydd o'n i ar yr ofal ar hyn o bryd. Nail Flint i Aberystwyth ar y blaen o gol i ddim yng Nghaernarfon. Maen nhw 4 pwynt tu ôl y safle olau sicrhau diogelwch. Bydde 3 pwynt oddi cartre yn enfawr iddyn nhw. Ond ail hanner mawr i ddod fan hyn ac yn y gêm yna. A na ni dal yn sladdu'r cyfan, ond ôl ni glywed gan un o... Wel, arwyr tawel y Seintiau Newydd, na ni weid, Chris Marriott, sydd ar fin cipio pencampwriaeth arall. Os fydda'n ennill y pencampwriaeth, neu pan fydda nhw, bydd yn sicrhau hynny am yr unfed tro ar 10 ac yn mynd yn gwbl glir fel y chrwyr mwyaf llwyddiannus o ran medalau ar gyngrair yn hanes. Uwch Chyngor Cymru, JD. Bydd Nicky John draw i gwrdd a Chris Marriott. You go on the team night out and he has a drink and he's bouncing on his head and things like that. He was always up to no good. Horrible player. Wears his boots on his head. Oh, Chris, first of all, thank you so much for welcoming us into your family home like this. And I think I can see what keeps you busy when you're not playing football. Yeah, it's a lot of hard work. I try to be out more than men with these kids in here, but yeah, you're welcome. How do you manage to get the balance between family life and playing football professionally? I'm pretty lucky, to be honest, playing football. That does give me the time to spend a lot of time with kids and my wife. So it's, we finish early days. It's not like a 9 to 5 job, so I'm very lucky. Yeah, I'm very privileged. Plenty of daddy daycare then. Yeah, there's a lot. Yeah, there's a lot. We're approaching what looks likely to be an 11th title-winning season for yourself. 14 years or so ago since you joined TNS. I just wondered, did you ever imagine back then that you would go on to achieve so much with the club and to stay with the one club for such a long time? No, we're just focused on year by year, don't you, in football, and just roll on. All the years rolled into one big 14-year stint, and I've loved it. Well, I've brought my special green notebook with me, and I thought it would be nice. We've got 11 potential league titles. Can we choose a player from each season in terms of your all-time 11? Yeah, but I'm going to upset a few people here, aren't I? Leaving a few people here, a few people out. So, I guess there's only one question in terms of where we start, isn't there, between the sticks? It's a pretty obvious one for me. My mate, Paul Harrison,
Captain before myself for many years, very successful. He's probably a silent leader in terms of he leads by example. His standards are sky high every day. Yeah, he's a really good person. In the 2009-10 title-winning season, Paul Harrison, that was his first title as well, and he currently shares the record with Aidan and yourself for 10 league titles. Obviously now you're in a position where you're going to break that, so will there be a few messages going back and forth between yourselves? Not yet, but I probably will do. Azar obviously got to 10, didn't he, before myself and H as well, so that was a bit annoying at Connah's key. Yeah. So yeah, it's nice to equal them and hopefully go past them both. So I'll have a bit of banter with them when I've done it. So the next title, the 11-12 season, who would you like to include from that year? It'll be Phil Baker, so I'll put him right centre back. What a player he was. Unbelievable player, yeah, brilliant. I even think Pip is underrated as well. I think on the ball he was brilliant. Range of passing, long, short, diagonal balls was brilliant. He set everything up for us. There was 13 clean sheets kept that season. Yeah, he just made defending look easy, Pip. And as I say, on the ball he's brilliant. That 11-12 season, it was a heck of a title race that year as well. It was. There was a massive rivalry with Bangor at the time. They took it off as the year before the last game of the season at Farrow Road. It was absolutely horrible. And it meant a lot to Pip as well because he was at Bangor before. So it was that was a really good title, that one. And of course, that season as well saw your first Welsh Cup win. Yeah, Welsh Cup's great, isn't it? I love it. Yeah. Still do now. You know, it's a great feeling. The Welsh Cup feels special. And we did it at Bangor as well, didn't we, at their ground, so that was even better. The 12-13 season then, who are you going to stick in from that one? It'll have to be Mike Wilde up front. What a player as well. Yeah, still going now, isn't he? Obviously still doing it. It shows how good he is, his longevity, his attitude to still do it. But for TNS, my experience with him is brilliant. It might sound like an obvious question, but in terms of Mike Wilde, what does he offer to this side? Loads of headers. Yeah. he should wear his football boots on his head. But no, he's a leader on the pitch, vocal, on and off the pitch, great goal scorer, hold it up. He can just do everything, really. He can. And yeah, he's a good lad. I think the thing about this season as well was it was the only time that he's ever won top scorer in the league, which is incredible with the amount of goals that he's accumulated over the years. Yeah, I didn't know that, but he does so much other than goals. While he does so much, he holds it up, he'll win your fouls if you're under pressure. So if he gets golden boot as well as what he does, it's unbelievable. Obviously then he's moved on to Connah's Quay. He's come back to haunt you a couple of times, hasn't he? Especially at the venue, Park Hall, yeah. Horrible seeing him run past you celebrating in your face. How would you compare playing with him to playing against him? There's no comparison, yeah. Obviously you want him on your side all day, that's why he's in my team. Definitely don't want to play against him. You have to be looking out the corner of your eye, see where he's coming from with them elbows. But yeah, when you're playing with him, he makes your bad balls look like good ones. So it's what you want as a defender. Chris Marriott sydd ar fin ennill y gyngor am yr unfed tro ar 10 yn dewis i 11 o'r tymhorau yna ar gyfer ei dîm. Hoff tîm o ran y Seintiau Newydd. Mae gweddill y tîm ar gael ar wefan YouTube sgorio. Cewch chi cael Pip. Dwi'n Mark Williams ddim yno, chos ddim yno nghyfnod Chris Marriott. Na'r unig reswm. Be fydde Mark Williams yn gwneud o hon, fai mor rwystredig, byddech chi fel ymosodwr allan yn odlen ni ganmol Cei Connah neu cwyno am y tactegau, Mark? Wel, so ti'n ymwysodwr i Cei Connah, so ti'n mynd apus yn set. So mae yna res o bewydd am ddiffonwr. So dy mor coch yn geisio agor o fanna Seintiau Newydd. Ond dyna di'r cynllun gan Neil Gibson. So di gadw y gêm mor gyfartal yn ddi-sgôr gynhirad a bosib. A wedyn gobeithio oedd y Seintiau Newydd yn ei camgymeriadau. So disgyn i gysgu ac bod yn cael hogia fel Jack Kenny a Malkin. So ti cefn i ddau am ddiffonwr canol ac eisiau manteisio fel neu bod yn gallu ennill ciciau rhydd neu ciciau gosod neu tafliadau hir na gan Aaron Williams a creu problema. Ond i fi, mae'n ennill braidd yn rhy ddim neu roed ymwneud cyfle i chwaraewr ganol cae ac yr ymwysodwyr gau y ddau yn ddiffynwr canol i lawr. Mae'n gweithio o ran y sgôr. Wel, mae pwynt o ddigon y Seintiau Newydd, ond mae'n ddi-sgôr a un rheswm am hynny yw'r digwyddiad yma. Gan i weld nawr brobl yn mynd amdani unwaith eto, a ti'n meddwl bod yr arbediad yma'n edrych yn well bod tro chi'n gweld i? Yndi, camgymeriad Aaron Williams ac wrth gwrs brobl, da ni'n gwybod i ddonia fo y tymor yma, mae wedi bod yn creu goliau, sgorio goliau, troi Williams bob ffordd ac yr arbediad na gan Firth yn un o didog, a bron iawn iddi, jyst grwydro mewn, ond
doedd ar to y rhwyd y ddath i'n diwedd, ond o'r ongl yma mae'r arbediad yna yn un wych ac dyna pan mae o'n brwydro gyda Conor Roberts am y fannau gair yna. Ie, oedd un arbediad gwych chwarae teg. Dylen nhw wedi cael cic o smotyn? Gen i weld i eto fan hyn nawr. Wel, sa'n Ewrop yn ganlwythnos, dwi'n meddwl, so yn di chael sydd yn di VAR, ond ia, mae'n anodd. So, eto, Seintiau Newydd yn cael bel awr y chwith, cael ei mewn, mae George Oren yn cau. Yr gyd yma gan McManus i lawr. Mae'n disgyn ar y bel yndi. Ella gan i weld o'r ongl yma rwan. Fydd o'n ongl well i weld Danny Davies yn dim mlaen. McManus ar ergyd. Yndi, falle fod ti'n bod yna lawio, ond mae'n disgyn ar y bel. Ond ti angen chydig o lwc pan ti'n amddiffyn fel ac dyna maen nhw wedi gael. A mae'n siŵr bod Craig Harrison ddim yn hapus bod yna gig o'r smotyn yn cael ei roi. Ie, mae'r dyfarnwr yn agos, ond mae fe hefyd, mae corff Horan fel fe'n cuddio digwyddiad. Felly, chi'n cuddio pam bod e ddim wedi roi yn. Ie, fel ti'n gweud, so yna tasau na VAR, fi'n credu bod ni'n cael cic o'r smotyn fan yna. Ond hefyd, mae gymaint o gyrff yn dallu dyfarnwr cynorthwyol, ochr agosau i'r pwynt sylwebu, felly anodd y fo weld hefyd os yna lawio yn fwriadol neu beidio, ac Neil Gibson gach bach o lwc yma. Ie, dyna ni. Dyna fel mae di sgôr felly. Mae yna gyfnod rhyngwladol cyffroes yn agosau Cymru yng Nghroatia. Wythnos i fori yn fyw ar S4C. Dewch i ni glywed gan y rheolwr nesa, Mr Robert Page. A new captain. You've named Aaron Ramsey as the new captain for Wales. Was that an easy decision? Yeah, I think so. It was the obvious one because he's vice captain behind Gareth, and he's earned that right now to be captain and lead the boys. And I think he's got a really important role, Sean, and I do. I think he's got the young players coming in that are going to look up to him and seen and watched, like I have over the years, his career unfold. And to now be training with him day in, day out, he'll show them the importance of what it means to be a Welsh player and what you need to do to have a career like he's had. We've got to mention, of course, the retirements that have happened. We've spoken to you since Bale announced his retired. Joe Allen, Chris Gunter, Johnny Williams have also made the decision. Has that been a difficult period for you, and what conversations did you have with them? Yeah, they've been 4 unbelievable servants for our country, haven't they? And we've got to acknowledge what they've done for us. And the success we've had in recent years has been largely because of them. Not only what they bring on the pitch, but off the pitch. And when you see them close-knit together in the changing rooms and in the dining hall when they're eating together, and it's such a relaxed environment. And those 4 in particular had a massive part to play in that. So they will be missed, of course. But, you know, I want to thank them for what they've done over the past. I had those conversations with them and thank them for everything they've given. But they completely understand as well that they know there's, with evolution now, we've got to introduce the young players and they completely get it. And they want what's best for Wales, ultimately. Between them, you've lost 327 caps, which is a lot of experience. Yeah. Are these new youngsters, are they up for the challenge, do you think? Oh, absolutely. And I wouldn't involve them in the squad if I didn't think they were ready, Sean. Absolutely. I think they've got personality and character, which is what you need as a foundation to be a top player. You know, Luke's 17 years old. He's training with lads in the Premiership. He's on the bench in the Premiership. So I know he's got the confidence to come and hold his own, along with JJ, along with Nathan. You know, so we've and Ollie as well. So yes, we haven't got the experience, and we have to be sympathetic now in how we give them that cap accumulation. And we have to be patient with them. They're not going to be the complete finished article when they're on the pitch. So, you know, we have to be patient with them, but we'll get them there, and they're good talents. Rob finally has got the big challenge of going out to Croatia for the first game of the campaign. How are you feeling? Of course, yet to meet up with the squad, but are you happy with how everything's looking? Yeah, really excited, Shauna. Really excited. It's a fresh start for us, you know. Absolutely. I said it earlier, reset, reframe. You know, we're reframing by bringing some new staff in, some exciting new staff in. You know, Eric Ramsey's one of the best youth coaches, young coaches in British football at this moment in time, working at Man United. So there'll be a group of young lads coming in. So we needed that young coach to be back out there in an afternoon. There's going to be afternoon sessions, so that's going to change slightly. And we'll get the lads back on the grass in the afternoon working with Eric. And Nick coming in from a sports science perspective as well. Is exactly what we wanted to do. So we're pleased with the additions, and yeah, we're all excited about meeting up next week. Rob, diolch yn fawr. Thank you for your time. Diolch yn fawr. Ie, oedd hi'n braf iawn cael sgwrsio gyda Rob Page. Fydd sgorio'n fyw o split wythnos i fori. Malcs,
carfan newydd, y carfan gynta heb Gareth Bale ers 2006. Gynta gyd ar graffiadau di ar y garfan mae Paige di enwi. Penod newydd, ymgyrch newydd, disgwyliadau'r un peth. Coesa, wel, gwyneba ffres, na ddweud hynny. Dwi'n meddwl, gred bod ni'n mynd i ryw drosiad bach rwan oherwydd y pobl sydd wedi ymddeol efo ni, ond ti'n edrych ar Luke Harris, heddi gyfla. Ti'n edrych am Jordan James yn Birmingham, heddi gyfla, dal un wedi cael dim cap. Nathan Brodett, dal un wedi cael dim cap. Rob Page yn gwybod digon amdano fo o'r tîm dan un ar ugain. Felly, chwaraewyr ifanc, talentog, ond dwi'n eisiau deud hynna mewn 10 gêm i fynd. Dwi eisiau gweld y potensial yma wan, a nwthan llenwi hynny. Felly, ni'n diddorol dros ben i weld y gêm yn crash a ni fynd efo'r profiad. Ond yn sicr fydd y tîm yn cael dipyn bach amser y cael. Ti di sôn bod un benod newydd, gan gynnwys capten newydd. Mae bron yn capten newydd. Aaron Ramsey, nôl fel capten Cymru, be neud i o'r penderfyniad? Neith o ffynnu ar y cyfrifoldeb yma. Gareth Bale sydd wedi bod yn cael ella'r diddordeb ar sylw oherwydd rhesymau cywir. Ond dwan, mae Aaron ydy'r mentor rwan. Aaron ydy'r dyn yn y stafell newid na. Ac mae yna ddim cwestiwn y pobl deud o blaen yma anafiadau fo i ymroi o, y broddiad o, ond dim mwy. Mae o'n cymryd yr awena yma o ddifri a fydd o'n bob gêm a fydd o'n arwr ar y cae na. Ie, mae'r ddwy gêm nesaf yma. Mynd i fod yn ddiddorol iawn. Malc, diolch fan ar ti. Fe nôl lan i'r pwynt sylwebu. Wel, mae'r cyfnod rhyngwladol bron a dechrau fan hyn a mae'r daith i drial cyrraedd yr Almaen 2024 yn dechrau. Croatia yn erbyn Cymru yn fyw nos Sadwrn nesaf a wedyn ni Cymru yn croesawu Latvia i Stadiwm Dinas Caerdydd ar cyfan yn fyw fan hyn ar S4C. Diolch Sioned, 8 gêm, 8 mis i gyrraedd yr Almaen blwyddyn nesaf, na fe ni eisiau. A cofiwch, i ddechrau'r wythnos uchaf bwyntiau nos lun nesaf, i ddechrau wythnos brysur dros ben. O'r domestig i'r rhyngwladol, o'r lleol i'r rhyngwladol, y cyfan gyda ni ar sgorio. Gymryd hwnna'n ni nos lun am 10 fan hyn. Mae'n amser am yr ail hanner. Yw'r Seintiau Newydd yn mynd i fod yn bencampwyr. Heno, nôl â ni at Nick Parry. Diolch Dylan, diolch Sioned. Croeso nôl bawb, dim newid yn y naill dîm na'r llall. Ac yn y coch, y wal goch yng ngwir ystyr y gair, tîm Connah oedd yn fur am ddiffynol a bron dim byd arall gydol yr hanner cyntaf. Ac mi oedd yn effeithiol. Dyna'r cyfan allwch chi ddeud, a mae'n glod, mae'n debyg i'r Seintiau Newydd, o ystyried bod nhw mor amddiffynol. O leia, atho nhw, atho Seintiau drwyddyn nhw fwy nag unwaith, a sy'n mynd hawdd. Do, mi addo nhw. Gath y Bale ei holli rhwng Aaron Williams a John Disney fwy nag unwaith yn dod gyda rhediadau Marriott a Brobl yn creu problemau. Gwylio'r Bale oedd Williams fwy nag gwylio lle oedd rhediad Marriott neu Brobl a cael ei ddar allan fwy nag unwaith. Lwcus off earth ar fwylnau draed efo'r arbediad wych na i nadig y Seintiau Newydd fynd ar y blaen. Yep, a Craig Harris yn cydnabod cyn y gêm. Mae o'n gwybod, da ni'n gwybod meddwl fo, nad ydy'n hawdd sgorio yn erbyn Connah. A hei ho, maen nhw wedi profi'r pwynt yma yn yr hanner cyntaf. Ac gallwch chi ddeud, maen nhw'n cael gormod o gemau cyfartal. Ond be mae hynny hefyd yn golygu am Connah, dyn nhw'n colli llawer o gemau. Nid bod angen iddyn nhw golli yma i'r pencampwyr presennol, sicrhau pencampwyr arall. O fe gare'r Seintiau, wneud hynny mewn dipyn o steil. Daniels oedd yn awgrymu'n y chwarter awr cyntaf o'r gêm a gallai fo greu rhywbeth a tho'n dawel. Redmond, chwilio am McManus. Unwaith eto yr amddiffyn yn effeithiol. Williams. Redmond, y Bale at Williams. Sydyn, McManus. Nôl eto at McManus. Mae wedi bod yn mor anyddol hyfryd. Heibio Morris! Ac oedd angen y cyffyrddiad. A mi nath McManus fwy nag un peth da fanna, Marc. Do, gwaith gwych gan McManus creu y cyfla iddo fo ei hun. Dod y bas yn dod i mewn iddo fo gan Williams. Drwy goesa Callum Morris ar ergyd wedyn. Dwi'n gwybod gael ei wiriad yn ei beidio, ond oedd ffyrdd dod ar flaenau draed. Ac jyst yn gwiro hwnna dros y trawst. Ydy, mae yn werth i weld eto. Mae'n chwarae teg i Ffyrth. Mae wedi gwneud 2 arbediad da yn y gema yn barod. Mae honna dan i faro. Ond oedd na wthio.
Gai ofyn, Malcolm, wrth eich croesawu chi nôl, welswch chi'r ymdrech na gan McManus? Ie, ydych chi'n dod fyny'r grisiau a'ch gwynt yn eich dorn. Wel, o'n i yn cerdded tu ôl i'r dugouts y Seintiau Newydd i ddeud y gwir. Ac oedd Gwion Dafydd yn un o'r eilydd yn nocio ar y ffenestr. Felly, o'n i'n edrych ar hwnna, nes i glwad y sylwebaeth lawr fyna. Ond dyma hi. O, gwych. Da ni'n cael un arall os yma. Showboat of the Week. O'r wythnos. O, nad yr ergyd. A jyst wbeth i gael hanner llath. Dyna mae blaenwyr efo'r meddylfryd yma o rhywbeth i gael hanner llath. Os dwi'n gwneud notbeg a gael hanner llath i trio sgorio, os dwi'n mynd i troi mewn un cyffyrddiad, un ffordd neu llall, trio sgorio, bob tro fo meddylfryd positif i sgorio goliau, a mae gynnu fo fo. Ti'n eisiau set yma, Mox? Allan hwynt, braidd. Maen nhw yn yr eisiau serth i fod yn deg. Dwi wedi fod yn hyd rownd y trac. Ti di bod fyny ras ar y cae? Mae yna ras ar y trac. Na lawr, lawr, mae'n do ffordd yma. Hei, mynd y gêm bel-droed ymlaen, boys. 4 munud o'r ail hanner bron iawn. Mae un yr un gyda llaw rhwng Forest a Newcastle. Ac Isaac. Eto? Ie. Mae'n talu lot o arian amdano fo. Record. 60 miliwn. Ond o'na gêm bel-droed yma, meddwl chdi. Ie. Gobeithio gawn ni ail hanner gwell na'r cynta, ac mae'r digwyddiad cynta na yn y 2 funud cynta yn argoeli. Argoeli'n well. A dybedau cyflymu cam ydy nod y Seintiau. Smith, chydig bach gormod ar honna. A ydy hyd yn oed Daniels methu cyrraedd honna. Na fo'r llethr na mae'n troli. Leo di bod yn dawelach Malcolm heno nag arfer? Leo Smith? A dwi ond yn gofyn i Malcolm, ac mae geg ond llawn o siocled o fyna i felly i chi, Marc. Ydy, mae o. Dwi'n gallu war ar ddylanwad ar gêm hyd yma, ond mae'n anodd yr un mae ochr a fwy ymosodol. So ochr a'n ddyfnach, so yn gweld tipyn mwy o'r bel, ond mae fo sy'n chwarae yn y sawl ar rhif 10 na. Ti Kevin McManus, felly. So gan bod Connah yn ymddiffyn Morddin, Callum Morris a Josh Williams yn eistedd ar fylniad draed y tri amddiffyn o'r canol. Mae'n anodd iddo gael ei mewn i'r gêm. Siwgwr yn ôl. Barwn di fynd. Cymwch chi'ch amser, Malcolm, pan da chi'n barod i sylwebu, dim ond dydwch wrthai am i ofyn ei gwestiwn. Dwi'n cymryd set o'r diwedd. Beckenbauer at Hudson. O, nac i Astles oedd o. Yn oed fi, ti angen set bob yn hyn. A mae Astles di mwynhau hun hynna. Bel y chwilio am Leo Smith. Smith bron na'i ffenio lawr at Redmond. O run. Josh Williams. Nôl at Josh Williams gan Mendes nawr te. Kenny mynd o'i flaen o. Mae Malkin yna hefyd. Hudson. O, nath am cweid i chlerio i naddo. Nath i'm rhedeg yn garedig i gei Connah. A mae Neil Gibson allan o'ch llun chi ar ei ystlys ac yn curo'i ddwylo yn erbyn i gilydd. O'n i wrth y modd o Malkin. Nath o ddeall y sefyllfa. Ac o'n i'n meddwl, un i ffordd dwi'n mynd i cael rhywbeth o'r on ydy cael y llithriad na ar pan nath o trio clirio'r bel Hudson. Cyn i ddim ar bodiau draed yn disgwyl i. Ond ddim oedd, as Josh Williams di parhau a rhediad efo'r bel a mynd rhyw 5 llath yn fwy agosach i'r cwrt Cosby ag ella cymryd dergyd ag ar y targed ei hun, ond ydy bas ola na ganddo fo ddim ar y gora. Pwynt da, so wedi mynd i cymryd am ffynwyd allan o'r gêm. Mae hwnna'n bas hybryd gan Smith. Dyma'r cyfle o bosib ffyrdd eto'n arbed. Trydydd arbediad campus y noson gan golwr Cei Connah. A mae yna rhyw frathiad ychwanegol yn chwarae Seintiau yn yr ail hanner yma. Danny Davies, oedd yr un, mae ben o'i fyny, yn ebyn i gen glwb o fan hyn yn trio chwilio am rywun yn y cwrt Cosby i reid y beli, ond nath o ddeud yn diwedd na. Oce, ar ongl 10, mae o'n taro'r target, mae'r golwr unwaith eto'n sefyll yn gawr. Ia, dim os wedi tynnu yn ôl i Josh Daniels a Mendes di
di cael y bloc i mewn, ac ella oedd y meddwl bod Firth yn mynd i ragweld bod o'n cael yn dithynnu ar draws y cwrt 6 ac isio i ddal allan ar y postyn agosan. Dyna'n arbediad wych yn eto gan Firth. Just yn rhedeg wrth y bel sy'n werth i weld, de. Danny Davies oedd o ddim yn y llun y fan am dipyn o gwyd 2-3 pas mae o'n mewn. Kenny'n disgyn. Ac yn codi, ac mae wedi gyda ddau gan fod Malkin. Malkin yn mynd i hun! Ie, dwi'n hoffi'r Malkin ma. Mae o'n llawn syniadau. Ti'n gwybod be, oedd ddim yn bell o, wel, oedd da'n dweud nath y dyn yn ebyn Arsenal nos yn o blaen sgorio am gol oedd hwnna, ond Malkin yn fan hyn. Eto, just ar i dweud chwyth, gyda canolbwyntio i bach mwy. Oherwydd ddim i droed cryfa fo. Ydy yn agor chydig bach. Allan ar bel. A Mendes. Astles eto. A mae'r hefyd, fel mae un tîm, y Seintiau wedi cyflymu, mae Connah yn ymateb. Ac yn sicr mynd y fwy o dempo i chwarae'r ail hanner yma hyd yn hyn. Gormod ar honna, ond oedd o'n ddigon i orfodi Aaron Williams i ildio cic gornel. Ie, neb yn cyfathrebu y fanna hefo fo. O Disney sbio na fo. Ac so wedi gellu mi falla gymryd cyffyrddiad. Bobel i gymryd y gic. O ran yn ei ffenio yn glir. Redmond. Nawr te, Williams. I anel o ddim di bod yn gywir heno am pasiad Redmond. Redmond. Allan at Brobl. Brobl, twyllio'r dyn llawer iawn rhy hawdd. Ac yn cyflymu gam wedyn. Hwnna'n gyfle yn doedd, ond dyma'r dyfarnwr. Ddim yn siŵr pam mae di atal hwnna. Dwi'n siŵr, oedd McManus yn y canol ac o'n i'n meddwl, oce. Brobl, bob dim yn gywir, do. Neu bydd un twyllio fo un ffordd, twyllio fo ffordd arall. Da gan Brobl yn fama. Doedd asgellwr ydi Aaron Williams yn y bôn, dim amddiffynwr a Dan Davies, dwi'n meddwl. Codi droed Richel. Codi Richel. Yna Leo Smith oedd o, ia. Codi droed. Dan Davies, dwi'n meddwl. Ia, Dan. Hudson. Astles. Yn eich di torri clod i Connah efo ffordd maen nhw'n cyfathrebu ar hyd y cefn, Horan yn ei chanol i wrth gwrs. Yn just tynnu. Mae pawb ar ryw fath o raff yna. Mae un yn mynd allan, mae llall yn mynd, mae llall yn mynd allan. So ddim llawer o fylcha i cael y peli mae drwodd i'r Seintiau Newydd. A pan mae rhywun yn cael cyfle i William McManus, sôn am raff, mae o fel tasa Horan a raff efo fo. Ac i le bynnag mae McManus yn mynd, mae Horan yn mynd efo fo. Os di McManus yn dod yn ddyfnach, mae Horan yn mynd allan efo fo. A mae McManus yn iodda gwneud rhywbeth arbennig i ganfod lle. Sbiwch mor agos ydyn nhw. Williams, dyma nhw. Mae'n frwydr gampus rhwng y ddau. McManus yn neud yn dda i pinio Horan yn fanna, ond dal methu cael y cyffyrddiad cyntaf na'i droio. Ti'n meddwl ar gau arall, fysa chdi di trio troi dy ddyn yn fanna. Oedd Horan reit i fyny gefno, a mae'r bel yn daclus i fewn i draed o. Ond dwi'n meddwl fe'n troi, mae'r ddau amddiffynwr na'i llocher i llall na Horan mor gyfing, so nhw'n just yn troi mewn i na'i Nash neu Disney. Williams. Smith. Smith eto. Cyflymu gam, ond wedyn ni, a mae'n cydnabod. Oedd y bas ddim digon cywir. Mae yna gêm fawr arall heno, wrth gwrs, ymhen arall y tabl. Mae Caernarfon gyda llaw lawr i 10 dyn yn ogystal a bod ar ei holi yn erbyn Aberystwyth ar ôl fel Lori Bell wedi cael cardyn goch ar ddechrau
yr ail hanner a fori. Mae'r Flint yn chwarae Pontypridd. Mae hwnna'n gêm fawr. Ond mae yna hanner awr enfawr i Aberystwyth fan'na'n does. Maen nhw'n rhaid ag allan o gema, dydy. Dydy'r gyngrau ddim yn deud celwydd at y gyma'r tymor lle maen nhw. A pam maen nhw hwnna. Ond am driffwynt fysa hwnna yn yr ôl. Beth i sylwr i bel gael cerdyn coch. Y carfan Gynarfon does am llawer o gyrff ganddyn nhw i ddewis allan ono, felly sy'n nhw'n colli chwaraewr arall. Drwy waharddiad, dim yn sydd fath o gerdyn coch gafodd o. Efallai fod o'n colli tair gêm, a tair gêm allweddol yn dod i fyny iddyn nhw. Yna eilyddio cynta'r gêm yn mynd i ddigwydd efo John Routledge ac Ash Baker yn paratoi i ddod i'r maes. Pan fydd na doriad yn y chwarae. A falle, na dyma'r cyfle, falle ddim. Ond dyna chi beth i profiad. Wel, gyda nhw 20 o chwaraewyr yn ei garfan sa'n cerdded i mewn i unrhyw dîm yn yr uwch gyngrair. Ydych chi'n meddwl, pan ni'n edrych ar Sargent, ydych chi'n dal i deimlo weithio, sef o'n gallu dod ymlaen. Kenny, hanner cyfle fan hyn, disgyn mae o. Allan, a hi, at Williams. Williams cael ei groesiad mewn. Oedd yr ergyd yn y diwedd gan Josh Williams, fyny a hi tuag at, McManus sbiwch pwy oedd na. Foran, a mae'n cyrraedd Brobl. Mae heibio. Sut mae wedi cael heibio'r tri yna. Ac yn y diwedd oedd angen trosedd. Brobl ac eto Brobl. Brobl, dribl, Brobl. Gwych, edrych ein. Dim just un, ond un arall fan hyn. Wps. 2 nutmeg. A wneith hwnna gymryd showboat yr wythnos. Daniel Williams, di'r cynta i adael y maes. Ac yn gadael y maes hefyd, mae Blaine Hudson. Ie, un o'r rhesymau illa, wel, i reid cyfle i chwaraewyr eraill, ond efo rhywun fel Blaine Hudson, dwi'n yn gweld hwnna tymor nesaf. Felly, yna chwaraewyr, o rwan tan ddiwedd y tymor, maen nhw wedi gwneud penderfyniadau fy'n y ddain nhw, dyn nhw wedi deithio nhw eto. Wrth gwrs, mae gen nhw'n cwpan Cymru ar ôl ennill y gyngrair, os di ddim heno, mater amser ydy tan maen nhw'n neud hynny. Gath Disney Garden Felen gyda llaw am gicio'r bel na ffwrdd ar ôl y drosedd a'r Brobl. Felly Garden Felen gynta'r gêm, dwi'n meddwl, ia? Ia. Ond ti sôn mae Josh Pask ar y fain cefyd, a Tony Sioldo yn chwarae i gas newydd dipyn tymor dwytha ar fenthyg o Coventry. Mae o'n amddiffynwr canol o safon. Mae nhw wedi cael trafferthur yma nefiadau tymor yma. Ac Routledge sydd ymlaen fel eilydd. Mae Marriott di ddewis yn ei dîm. Oedd o'n siarad efo Nicky John. A mae o di dewis Routledge yn ei dîm o dîm gore y Seintiau dros y blynyddau. A dyna fo ar y gair ac yn pasio i gapten Marriott. Oedd yn gwneud y dewisiadau. Ti'n gweld fan, mae'r Conor Roberts efo'r bel. Mae'r cae di chwarae ran. Pam di Connah ddim yn gwthio i fyny a creu fwy o broblemau a ceisio ennill falle tafliad neu cic gornel. Davies di symud draw i'r chwith nawr. Ia, mae'r Seintiau Newydd yn glefar efo fe maen nhw'n neud. Maen nhw'n neud, maen nhw'n ymestyn y cae, dydy. Maen nhw'n mynd lledu fo, a maen nhw'n mynd i fyny lawr y cae, lle maen nhw'n agor y cae allan, a wedyn maen nhw'n ffeindio un yn erbyn un. Ond yr unig beth maen nhw'n gweld o'i blaen nhw heddiw di just y wal goch ma. A meddwl, sut da ni'n mynd i ddod i... Mae eitha, pan ti'n ymarfer, mae eitha amddiffyn yn chwarae yn ebyn blaenwyr. Mae'n rhaid i chdi dorri nhw lawr. Ond dwi'n dall hyn, ond pan ti'n cael gol geidwad yn cymryd cyffyrddiad trwm, a da gyna wedyn ti'n gallu gweld rai fiw chdwthio ymlaen. Mendes. Mae'n gry, mae'n benderfynol, mae'n unig. Ac oherwydd hynny, di'r bel yn mynd i Unman. Mae'n dod at Aaron Williams cyfle i danio eto falle. Mewn â hi, chwilio am Malkin. Mae Roberts yn geid digon, dim ond digon. Ac fflachiadau da ni'n gael gan Connah. McManus, Brobl, Smith, hyfryd. Daniels. A'i fod i'r gobaith. Yn y wiriad, mae'n gornel.
A dyna di broblem pan ma nhw yn gwthio 3-4 chwrwydd yn eu cae a'r Seintiau nad un llemeddiant maen nhw'n cael ei dal. A dyna, fel yn gold fan ar gwrth ymosodiad sydyn. Ie, ond i'r ergyd. Mae'n awyddiad mawr, does. Ond rhywun sydd wedi tyfu fewn i'r tymor i fi ydy Daniels. Josh Daniels i Seintiau Newydd. Bobl. Honna gan y bar yn doedd. Smith yn derbyn gan Redmond, mae'n nôl ag Redmond. Brobl eto. Maen nhw'n curo. Dim mwy hyfryd eto. Mynd i hun. Amddiffyn. Campus. Allan â hi eto. A mae Morris di gwneud gwaith amddiffynol ac am unwaith mae'n gamgymeriad. A mae Morris di gwneud mwy na siaro gynorthwy amddiffyn Connah heno. A o bosib mae rai fo wneud eto. Wrth i'r ymwelwyr ddod eto. Redmond. Sbiwch lle mae'r cysau cochion. So di fi, wan, ti sbio ar faint o lwyddiant o brobl yn gael efo Aaron Williams. Swn i'n dod a Dan Roberts yma'n a gwthio Disney fwy fel yr ôl asgellwr lawr y dde. Mae o'n fwy amddiffynol na Aaron Williams yn gallu amddiffyn y well. Dwi'n bod Williams efo tafledau hir ac yn fwy peryg yn mynd ymlaen. Pimp o funudau ac ychydig eiliadau yn weddill. Wyt ti'n meddwl rwan yn sgidiau Neil Gibson? Dim byd i golli a mynd am y gem? Ta wyt ti'n meddwl, na ni gymryd y pwynt? Oherwydd maen nhw eisiau gorffan yn ail. Dyn nhw ddim yn Cwpan Cymru yn y ffeinal. Maen nhw eisiau gorffan yn ail. Neu gymdrydydd wrth gwrs. Gan ach yn fawch ar y munud, os am pwynt yma'n ennill a gwanegyn at hynny. Ac ar hyn o bryd, fel mae pethau ar hyn o bryd, dim ond 3 phwynt sydd rhyngddo y Pen y Bont. Dan ni'n dal i feddwl bod yna beryg fydd Pen y Bont yn colli pwyntiau, ond ar hyn o bryd, mae rhaid nhw groesi'r pontydd sydd o'i blaenau nhw. A 3 phwynt sydd rhyngddo nhw ar trydydd safle. A 5 pwynt uwch y Met wedyn. Mae yna ddigon o le fan hyn i Aaron Williams gael i rediad. Mae'r clwydi o'i flaen o. A mae am mynd i gael rhedeg a neidio 1, 2, 3, 4 a mewn â hi. Mendes gafodd y grip pan i Mendes eto. Mae yna wiriad am ddiffyn da cic gornel. Ie, dyna di'r ffordd. Sori, Nick, dyna di'r ffordd mae Connah am disgorio nos ni fel drwy tafliadau hir mae cicia gosod, cicia Corneli. Creu problemau. Wedi gyfo Hudson di gael ei dynnydd wrth y cae, mae'n chdi gael daldra ar goll yn amddiffyn y Seintiau. Gath o 2 gyfle, do. Gath Mendes foli ar y dde. Wedyn gath o honna eto. Lladal o fod yn ei dywell ar honna. Leo Smith i fod yn deg. Daflodd popeth os yr achos fanna. Ac unwaith eto, un o ysbeidiau prin o ymosod gan Connah, ond wrth gwrs mae gynddyn o'r chwaraewyr sydd yn gallu sgorio. Williams. Dim digon ar honna, mae Neil Gibson yn gandryll. Oedd angen i honna fod yn well a curo'r dyn cyntaf yna. Firth fyny at Kenny. Marriott yn geid dda, dim ond at Mendes. Mae Mendes yn dechrau dod mewn i'r gêm fwy. Mendes at Williams. Williams. Gormod arni, holl ffordd o un asgell i'r llall. Ar ansawdd ddim y gorau gan Josh Williams o'r gig gornel. Na, Aaron Williams yn y fan yna. Ac Redmond yn sathru'n hun alla. Ie. Ia, Mendes dechrau dod mewn i gêm, Nick, fel ti di sôn ma fwy yn torri mewn fwy ganol y cae wan yn trach na hanner cyntaf fwy yn amddiffynol lawr y chwith, mae ddim yn ymosod i lawar. Ie, di sgorio i Connah'r tymor yma yn yr uwch gyngrair.
Mae basa fanna'n llac. At Redmond, at Daniels. Dwi'n dal I feddwl mae Daniels di gyfrinach yn gwn I weld. Y bel at Mariet. Mariet I symud i'r canol nawr ers y newidiadau. Ash Baker, un ochr, Williams ochr arall. Ar rhyngddyn nhw. Mariet a Astles sy ar y bel. Pas wael gyntaf noson gan Astles. Oedd y ddau mwysodwr fwy o bwysau yma. Doedd o'n cael ar amser I bigo I bas allan. Oedd gael ei ddithro. A dyna pam oedd y bel I ffwr. Angen I Connah wneud fwy o hynna a gwthio wan. Mynd 50 lla. Chydig bach uwch I fynd i'r cae. Morris. Mae'n Bratiog. Mae'n Flair. Ia, 10 reolwr gwahanol drost 1000 o gema. Yn cychwyn gyda Graham Breeze yn 1992, ond Craig Harrison ydy'r dyn mwy llwyddiannus fel reolwr ar 10 I gyd. Ia, y 10fed reolwr. Ond mae'n anodd canfod un mwy llwyddiannus ar sawl lefel. Mae record o yn gampus. Ac wrth gwrs, oedd o yma yn is-reolwr pan mae Connah oedd yn cipio'r pencampwriaeth. Y bel at Daniels gan Ash Baker. Daniels yn torri mewn a wedyn y newid I feddwl nôl at Baker ar dderchog. Chydig bach gormod mae'n dod I brobl a tham cweit gallu rheoli hyn addo. Mae bel yn dod dwan I McManus. Dyma'r cyfle, dyna'r arbediad eto. 4 arbediad heno Di arbed 4 gol sicr. Ond edrych eto ar yr arbediad. Dim am Bennad McManus yn agor I gorff, siap i'r gorff a cymryd yr ergyd ar. Oedd e'n wych wan. Mae'n gwybod lle mae eisiau neud ti, mae'n cael ei o dan I draed I byn bach, ond mae'n dal I gael just chwipio i'r Connah bell yna. 2 gam gamffydd. 2 gam y draws y gol mae'n neud yr arbediad. Faint o golwyr, da ni'n gweld 1 cam a mae'r bel rhyw fodfedd oedd ysod. Fos ni ffwnio I allan eto. Dwi'n cofio chi'n deud hynny am Danny Ward yn chwarae Gymru yn hwpan y byd. Malcolm, yn y garden felen, yn dod fanna. Ergyd o 25 llath, mae'n rhaid i'r golwr, faint o weithio mae'n gweithio bob dydd, efo traed sydyn mae'n mynd ar draws y llinell gol. Ffyrth yn y gol I Connah'n wych. Wel, dwi'n siŵr bod rwy'n wedi deud hyn o'r blaen, ond mae Redmond yn cymryd un dros y tîm fanna, ynddi? Yndi, mae o Jack Kenny am mynd teipio fo. Ond yn ymdadl amser yn y gêm hyd yma na fydd. Felly carden felen I Danny Redmond. Yr ail garden felen yn unig o'r gêm. A da chi yn teimlo weithio. Da ni wedi gweld gemau mwy brathog, mwy cystadleol rhwng y ddau dîm yma, do? Gath Redmond cardyn coch a Craig Harrison yn y gêm fan hyn yn gynharach yn y tymor. Dwi'n meddwl I fod yn deg bod nhw wedi dileu cerdyn goch Danny Redmond. Do, ni sylwebu ar y gêm. Dwi'n meddwl, yn blaenan I fama nath o ddigwydd. Oedden ni'n meddwl ar y noson bod I ddim yn cerdyn coch. A doedd I ddim. A dyna'r math o ddigwyddiad. Dyna'r math o ddigwyddiad a Nash o bawb. Yr rhedeg drwodd. A sawl gwaith da ni'n gweld hyn mewn pêl-droed, ynde? A ddech chi awgrymu yn yr hanner cyntaf, Malcolm. Amddiffyn ac yn ansydyn. Mae yna ofn pan ti'n mynd I feddylfryd yma lle ti'n cymryd pethau'n ganiataol a cymryd, mae'n hawdd. Amser yna, ti'n mynd ildio. Ac bron yn fan hyn, Nash, oedd hi'n cic gornel I fod oedd? Oedd o'n meddwl hynny. Ac os oedd yn gic o'r smotyn yma. Dwi'n brichau Mariet I fyny fyna. Ond diwedd y dydd, Golia sy'n eich gema di meddiant. Dyna fydd arch carreg bedd chi, hogia? Y ddau na chi? Wel, bendant Stews, dal y record, dal I fod wrth gwrs. Golia yn uwch gyngor Cymru. Cof amdano. Golia, nid meddiant sy'n ennill gemau. Mae weld o'r blodau yna hefyd. Wel, Sir Alex neud rhywbeth, nath o dweud, hei, ymosodwyr sy'n curo gema, amddiffynwyr sy'n curo cyngreiria. Y bel at Brobl. Brobl yn chwilio am McManus. Ges di amball gol allan i'r Gwrs Cosby? Do, gys i, no, na'r ffordd neu byn erbys yn port. Yn am camera na dy gyna. So ti allan ar just deud yna ti? A Craig Harrison yn reolwr erbys ar y bryd. Oedd na sathriad fan hyn, gyn I weld. O hwnna'n hwyr. Horan Sina efo Smith.
Ie, di Smith ddim yn hapus. Ie, dy'r dyfarnwr i mi weld o diddordeb. Ond... Diolch yn newydd i broblemau fel hyn, yn yw'n ydy'r ein horan. Am was, a chwarae teg yn y diwedd. Smith yn gwenu hefyd, chwarae teg i'r ddau. A mwy o chwarae teg i Smith. Sa horan yn saffyn y fi sy'n fi'n gwenu. Da ni angen moment yn fan hyn. A dyn brobel sy'n sefyll dros y bel. Ydy o'n mynd i rhywbeth hydolus i ni. Wel, 15 gol di'r mwyaf mae di sgorio mewn un tymor. Mae ar 40. Brobel. Na di. Mae wastad yn digwydd, yn dydi? A ti gael dy geg sy'n senni. Gad hwnna tan ar ôl o sgorio. A da ni byth yn... Mae'n weithio da ni yn deud ac yn adeiladu rhywun neu sefyllfa. Ie. Mae'n ei fath, pan ni'n deud bod wedi pasio'n dda drwy'r gêm, da chi'n gwybod beth sy'n digwydd nesaf. A da ni mewn i'r 20 munud ola, ac ar hyn o bryd mae gan yr ymwelwyr yr hyn maen nhw angen. A mae gan Aberystwyth yr hyn maen nhw angen. Ar yr ofal. Astles. A mae'n y gêm yn dyfodol agos yn does rhwng Pontypridd ac Aberystwyth. Fydd honna yn anferth o gêm ym Pontypridd. No, fydd y 5 gêm ar ôl o prawn fori, fydd y 5 gêm dwytha yna yn y gwaelodion yn rwy enfawr. Da ni'n gwybod, da ni'n sôn am y 6 ucha, ond ti sbio Aberystwyth, mae nhw ar dre newydd sydd wedi bod yn y gyngrau ers 10 mlynedd ar 20. Ac sy'n bechod colli. Os oes yna Aberystwyth. Os oes yna rheswm i y Seintiau ennill y gêm yma, maen nhw angen ennill bob un gêm sy'n weddill mwyn dod yn gyfartal ar nifer mwyaf bwyntiau maen nhw wedi gael. Allen nhw'n curo i record, ond petai nhw'n ennill bob un gêm gan gynnwys hon, fe allan o ddod yn gyfartal. Felly mae hynny'n un rheswm wrth nhw fynd am y cliffwynt yma. Wel, os dyn nhw'n neud hynna, mae'n sy'n amser tan maen nhw'n curo'r uwch gyngrair, a wedyn curo'r gwpan, fysa wedyn nhw wedi curo'r dwbl fel nath nhw tymor dwytha. A ti a fi'n gwybod bydd na ddigwydd i reolwr ar o hynna. Ie. Diolch yma rwan, ydi? Tîm y saff o Mike Harris, Ewrop. Teng y carediad yn Ewrop. A fydd o'n mynnu bod nhw'n mynd yn agosach i'r grŵp. Unwedig. Dim ots pa gystadleuaeth. Wych. Daniels hyfryd chwilio unwaith eto. Sbiwch ar McManus wastad yn chwilio, wastad yn disgwyl i'r bêl ddisgyn yn ffafriol iddo fo. Ac os na neithi, mynd eithaf chwilio eto'r tro nesa. Mae'r Crysau Coch na pryfau bach yna i gyd ydi yn ei canol nhw. Maen nhw wedi amddiffyn y dda i fod yn deg. Dim cwestiwn. Ac yn styfnig. Ac yn benderfynol. Brobl na chi, bêl, chwilio am Ash Baker. So dwi'n cyrraedd, so dwi'n medru ymestyn ar cyrraedd ni. A jyst yn ei gofferniad cyntaf, jyst codi dros y golwr. Ie, dyna ni fel. Mae trio chymryd i ni frasga mwy na'n byd, ond toedd i'r rediad wych gan fo. A'r weledigaeth gan Brobl i weld o. Mae dros di ysgwydd, mae'n un anodd, ond... Williams, Malkin o'i flaen o, Kenny efo fo. Gyda rhwng dau feddwl oedd o'n sal, a mae Smith a cyfle i ddod â hi. Allan â hi a Daniels, chydig bach tu ôl iddo fo. Tu fewn i Daniels, mae'r eilydd yr Routledge. Mae Adrian Sislevic yn paratoi ddod mlaen. Ie, oedd McManus yn meddwl falle y bydde Daniels di mynd yn gynt na nath o. Ydy ddaro gweld pwyddiaeth i ffwrdd di. Ie. Daniels, mae'n siŵr mae Brobl di bod yn allweddol, neu bod o'n tynnu rhywun Leo Smith ac gyrru Brobl i mewn i'r sawl ar rhif 10. Mae yna gyfnodau bler di bod yn y gêm, a dim amheuaeth am hynny. Ond di ddim yn hawdd chwarae yn erbyn Connah sy'n chwarae fel hyn. Os yna unrhyw un all gurodd trap y Seintiau Newydd ydy'r heini, a maen nhw wedi trio a trio a curo. Marriott, tu allan mae Baker, tu fewn mae Redmond. Ia, ar dechrau tymor araf go iawn i Connah, ond gollon nhw 3 allan ei 6 gen gyntaf, ond wedyn nath o'r hediad, campus ma. Davies. Baker.
Alla fwydo McManus. Mae'n penderfynu peidio. Dewis Daniels eto. Nôl at Baker. Just sôn o sydyn am yr hediad. Record o 21 gêm heb golli y modd cysadliaeth. Cei Connah, tymor hyn, i fynd â nhw i lle maen nhw yn yr ail safle. Y gore erioed yn ei hanes nhw yn yr uwch gyngrair, ac Gibson i fod yn deg fel rheolwr, sydd i bod wrth y lliw. Davies. Marriott. Ti wedi gweld Cei Connah lot mwy na fi tymor yma, llawn. Dyn nhw wedi bod yn wych yn unrhyw gêm i chdi. Mae tactegau bod tro wedi bod reit mwy amddiffynol na mae o. Ia, na, maen nhw'n fwy ymosodol pan maen nhw'n chwarae tîm eraill. So maen nhw'n gwybod, fel da ni wedi sôn am bar, mae'n un o hynna dydy stick o twist. Eda da ni'n derbyn pwynt yn ebyn, ac bod nhw'n cael y bencampwriaeth, a bod ni wedyn yn mynd yn agosach i gipio'r ail safle yna. Ynta da ni'n mynd amdani i geisio cael y triffwynt, ac bod ni'n agor allan, ac bod ni'n colli. Ac efallai na'r pwynt yma sy'n ni'n golli heno sy'n di nadi ni gyrraedd Ewrop. Dybed fydde wedi bod yn wahanol pe mae Mike Wild yn chwarae. Y bel gan Marriott a Redmond. Ie, lla sa'r tactega chdi bach yn wahanol wrth gwrs efo Wild mae'n un da o'i gefn wrth gol, mae'n ei sylfaen i wedyn i gael o cae a chwaraewyr o'i amgylch o ddod i mewn i'r gêm, a wedyn sef fysa y Seintiau yn fwy filiadwrus dwi'n meddwl o'r ymosodwr yna na y ddau sy'r cae fan. Yr outrage yr eili ddim yn cael gafel yn honna. Na, chwarae un dau sydyn mae McManus hefyd. Ond eto, ydy ddim yn bas. Oedd y bas yn iawn, oedd, ond jyst yr ergyd. Oedd yn ofni, mwy na fod mwy hyderus a mwy positif efo'i techneg i just cicio drwyddi. Oedd yn ofn y bel bwmsio ffordd anifir. Leo Smith yn gadael y maes, nid i noson am lyca fo, Malcolm? Sa chdi mynd i deud am illa 7 neu 8 o chwaraewyr Seintiau Newydd heno. Dwi'n meddwl mae yna lot mwy ddod gan nhw i gyd. Dwi'n meddwl mae yna ger arall gan nhw. Ond illa fo'r amodau cymryd pwynt curo'r uwch gyngrair mae drosodd. Ie, 6 uwch gyngrair Cymru, 6 pencampwriaeth gan Sislevic a'r dyfothwy i seithfed. Oce, mae di mynd 80 munud, so mae rai fi ofyn Josh Williams, canol cae, Cei Connah, 19 oed, yn dy dîm di blwyddyn wythnos sgorio'r llwyth o goliau i Gymru dan 19. Be ti'n meddwl yna fo? Ia, diolch wedi cael gêm, fel wedi bod yn ymosodol yn ddiweddar, ond mae'r ddawn gyda fo ni di syni bod yna neb wedi gymryd o'n ystod ar ha. Ti'n gweld nifer o dîm ar o'n efo tîm a dan 20 yn broffesiynol, a so fo'n gallu ymarfer yn broffesiynol yn ddyddiol, dwi'n meddwl so fo'n codi safon eto ac eto. Beth am ei agwedd o? O, pen i gam, nes i wneud o'n gapten ydyn ni golli gêm gynta, a nes i wneud o'n gapten yn yr ail gêm, a nath hynna jyst codi safon o, ac jyst i bresenoldeb o gwmpas y garfan yn wych. A un sy'n gwrando hefyd, dim un sy'n gwybod o gwbl. Tafliad hir arall. Mae'n y carpac. Mewn â hi Dianelli at Horan, wrth gwrs, ti hwnna ddim cweit digon cywir, nath hi'n hyd yn oed cyrraedd Malcyn. Mewn i'r 10 munud ola. Codwch i ddos y golwr, medde pawb. McManus yn mynd amdani, McManus yn dyrnu'r ddeiar mewn rhwystredigaeth, ond mae siŵr beth arbennig iawn i gyda'r golwr yma. O'n i am wneud union un peth, a dwi'n siŵr oedd Firth yn rhedag yn ôl o fanna fo hanner gwen ar ei wyneb yn meddwl, ti'n mynd cael wneud fi fel na. Dyna ar amstel neithiwr. Oedd hwnna'n andos o gol. Yn ebyn Arsenal neithiwr. Na ni'n gol golio fel yna, amal. Baker. Bori, mae'r nifer fwyaf gemau nos lun. Gwch chi weld holl uchafbwyntio'r gemau i gyd nos lun am 10 o gloch ac eto nos fawrth. Yn ôl yr arfer am 16 ar Esbyrec. A cofiwch am yn gwefannau cymdeithasol ni. Cofiwch am trydar am Twitter sgorio. Bob un gol y digwyddiadau, arbediadau i gyd i gweld. Ond ar hyn y bryd os am gol o fan hyn i'w dangos. Mae Newcastle di cael ail. Anderson di sgorio honna. Felly 2-1 yn erbyn Nottingham Forest sydd ddim
ddiogel eto nac dyn mewn ar tafliad unwaith eto yn anelu am Malkin. Morris, jam fynd i hun. Mae'n edrych, mae'n saethu! Fe gornel, gwiriad. Ia, ac Alan Morris yn... Da ni wedi weld o'n chwipio ein i fewn, cofia. Mae'n dod iddo fo. Ydy beth yn sticio i fi bach. Neu mae'n draed o'n diw'n methu addasu nhw i god sydyn i gael yr whip arni. O, mae wedi sbinio o di wrtho fo mae o. Troelli mae hi'n de, fel oedd yn mynd amdani hi. Sori, sbinio ni ddyn. Un bach o gicio a brathu. Syndod gweld Horan yno. Ac cyfle arall i roedd i mewn ar trodwetha iddyn nhw wneud hyn. Oedd hi'n groesiad sal. Byr. Honna o leia'n cadw'r gobaith yn fyw. Sbiwch. O, mae'n nefwyd. Ydy'n hyn. O, a mae Horan di'n rhaid i dros y bar. Oedd McManus yn ôl wedi ddilyn o, oedd o'n cynorthwyo. Ddyle fod i sgorio, arbediad yn y diwedd, arbediad ardderchog. Gyda Conor Roberts o etad yn y gol, edrych ydi o'n... O, mae'n cael ei law iddi. Mae'n cael... Oce, mae'n agos. Fe di Horan i wneud llawer, mae'n neud be fedith o fo tu allan i drwy'n de, mae'n cael ei ar y gol, ond Roberts just, mwyn yn byd, just i greddfa dweithio fo. Yn neud yr arbediad. Ia, rhyw ymestyn amdani oedd Horan yn de, ond mi nath o'n dda i chael ar y target. O, mae'r golwr di dod a wedyn i penderfynu mynd nôl. Mendes. Ac mae noson y golwyr. Be fydde? Be fydde'r ymateb ar ôl holl feddiant y Seintiau pe bai yn y diwedd. Pe Connah mynd â hi, gol ydi hi. Maen nhw'n gorffen yn gryf, Malcolm. Maen nhw yn, a mae'n... Neil Gibson yn deitha ni ar ôl gêm. Y plan oedd i aros am 80 munud a wedyn cymryd risg bach. Oherwydd dyna beth maen nhw'n gwneud yn y 4 munud dwytha yma. Mae VAR gyda llaw di ymyrryd a ail gol Newcastle a di ddim yn gol. Felly Nottingham Forest 1, Newcastle 1 ydi o hyd. A wneud Nottingham Forest mond aros i fyny o i record cartraf. 4 gol oedd ei cartraf maen nhw wedi sgorio. 4. A mewn â ni mewn chydig eiliadau i 5 munud ola y 90. Mae dal yn un i ddim i Aberystwyth ar yr ofal am ganlyniad fydda honna. Mae yna obaith achos 10 dyn sy'n Gaernarfon hefyd. A mae Caernarfon angen y pwyntiau 4 pwynt sy'n gwahanu'r gweddill yn y 6 isa yna. Mae'r frwydr rhwng 2 dîm i osgoi bod yn y 2 isa. Rhwng y gweddill sy'n chwilio am y seithfed safle. 4 pwynt sy'n rhyngddyn nhw. Bydde fo'n ganlyniad siomedig iawn i Gaernarfon. Disney. Mae gen i 5 munud cyn i'r Seintiau Newydd fel mae pethau ar hyn o bryd ennill y pencampwriaeth. Nawr te, y bêl at Redmond. Os na fflach, McManus, os nhw'n mynd i hennill chi, os na ennill mewn steil i fod, y bêl gan Sislevic yn chwilio eto am Davies. Ia, bechod, maen nhw wedi chwarae mewn steil trwy tymor. Do. Os dyn nhw'n cael y pwynt, mae'n eich wedi dydwylo i fyny, fedrach ti ddim cwyno, ti di ennill yr uwch gyngraid. Efo faint 5 gêm i fynd ar oen o. Ie, mater arall ydy'r Gagendor yn de, 17 pwynt yn dyn nhw ar ail safle. Pwnc trafod i ddyddiau ddod falle. Ond un arall ydy'r cyhoeddiad sydd wedi bod wrthos yma am y torfeidd sydd yn gwylio'r gemau. Mae'r heini yn affwysol o isel a mae hynny'n broblem arall hefyd. Horan yna yn cipio'r bêl oddi ar Routledge. Nawr te McManus, oherwydd fod Horan a'i sylw ar Routledge, mae McManus di gael chydig bach o le allan at Davies. Mae Sislevic ar ymyl y Cwrt Cosby. Davies. Chydig gael lawr gan Williams. Gwaith da gan Josh Williams. Oedd am mynd efo'r rhediad McManus o'n benath o'n wrth y weld y peryg
allan o fanna yn Dan Davies ac yn gwneud cig gornel alth ildio. Ie, beth sy'n bwysig hefyd, mae'n rhaid chdi ddeud am y torfeidd ma ti sôn. Yn ddisgwyl hon gyntaf, Arsenal yn y canol, nath o sgorio'r bit bala yn ei atenill y gêm nos lun. Oedd hi'n gol hwyr hefyd. Redmond, mae gyda fo le. Mae gyda fo sgiliau. Ie, dyna nôl at y torfeidd na. Ti gael torfeidd pan ti gael llwyddiant, ti gael torfeidd pan ti gael gema da, i wylio ti gael gema safona i wneud hefyd. Mae'n rhai amser tymor hyn, mae'n rhai chdi wneud y ddwylo fyny a dweud, dyn nhw ddim wedi bod ar ei gorau. Ydy'r tîma, ydy'r clwbiau wedi cryfhau o tymor dwytha? Barn fi, naddo. Maen nhw yn lle maen nhw tymor dwytha. Gan i weld sy'n Seintiau Newydd recrwtio, rhama, maen nhw fod i ennill y gyngred, maen nhw llawn amser. Ond dyn nhw'n gael o'n ddim, maen nhw'n gorfod gweithio'n galad i gael o. Felly, rhaid i wneud y clod iddyn nhw am hynny. Pawb arall, mae'n round a round, merry-go-round fo'r chwaraewyr. Mae angen newid. Williams, mae wedi cael ei groesed mewn yn dda, mae'r golwr di gollwng yn y neb yna i ymateb. Chwip o groesiad. Ac ar ei Connah Roberts ddim gwneud yn arbennig o dda fan, a mae gan McManus, a mae McManus heibio 3-dyn yn gampus, a mae'r dyfarnwr eisiau hen chwythu am drosedd Malcolm Allen. Os y gyfle i ni fan hyn, Malcolm? Mae'n y golwr ydi o de. Adam Firth. Andy Firth yn y gol i Cai Connah. Im cwestiwn. Ar ôl 90 munud bron fydd wedi gael a llechan lan arall. Yep. Ti'n gyn o gema 16? Llechan lan? 15 gol, ia. 16 i Connah Roberts. 4 arbediad campus heno. Ac 1 wedyn gan Connah Roberts. Dyma oedd y gyntaf o'r beder. A maen nhw'n dod ac yn dod eto. Na'r ail. Un arall dda gan Davies. A honna wedyn. Dyna pam mae ser yn y gêm heno ydy Andy Firth. Ie, ond fech yn ôl i'r cyfle yna. Y groesiad na gan Josh Williams hefyd. Oedd ddim teipio Malcyn ac nath o ddim rhagweld bod Connah Roberts yn diolch yn eisiau. Oedd i troi'n sydyn. Oedd yn gallu regu Connah ar y blaen. Ac ennill y triffwynt. Davies. Munud o amser ychwanegol sydd. Mae Davies di cholli hi. Mae gan Disney. Mae Kenny sydd wedi bod yn dawel yr ail hanner dreian. Yn mynd ar ei hôl i. Munud o amser ychwanegol. Munud rhwng y Seintiau Newydd a'i pencampwriaeth. Dyma ydy'r cyfle ola dybiau chi i gadw y ras am y pencampwriaeth yn fyw. Dydy mae'n ras. Ond i ddim yn ras i cael ei hennill eto. Gymaint y gagendor rhwng y Seintiau pawb arall. Ydy'n di bara wythnos arall. Mae di fyny beddaw o'r cyfle yma. Mae'r dyfarnwr di edrych ar ei oriawr. Williams. Mae di goredeg honna. A dyna'r chwiban yn cael ei chwythu. A mae Craig Harrison wedi sicrhau pencampwriaeth arall i'r Seintiau Newydd. Y 15fed tro i'r Seintiau Newydd ennill uwch gyngrair Cymru. Ddaethon nhw yma angen pwynt. Maen nhw wedi cael y pwynt yn erbyn tîm neilltuol o Styfnig. Mae'n hawdd weithiau anghofio gymaint ydy camp tîm y Seintiau Newydd o dymor i dymor. Mae'n haws gwneud hynny pan mae'n gêm ddiflas fel mae heno wedi bod. Ond Malcolm Allen, mae'r Seintiau Newydd yn gosod y safon a nhw unwaith eto ydy'r pencampwyr. Ia, 68 pwynt allan o 79 pwynt i gwffio amdan i fyny rwan yn y tymor, a dyna pam maen nhw'n bencampwyr. Maen nhw'n sgorio mwy na pawb, maen nhw'n ildio llai na pawb. Maen nhw'n llawn amser, gyd i ddeud beth isio, ond mae rai nhw dal i dorchu llewis i giro unrhyw i'ch gyngred. Dydy'r gyngred ddim yn deud celwydd. A clod mawr i Craig Harrison yn fynd yna. A tymor hyn yn wahanol i fi ydy, mae safona di mynd i fyny efo canolbwyntio nhw, o bod mwy clinical efo penderfyniadau.
Wel, fe gychwynnodd y Seintiau Newydd yr wythnos hon yn chwarae milfed gêm yn uwch gyngor Cymru. Heno, maen nhw wedi cychwyn ar yr ail fil, ac yn y gêm gynta o'r mil nesa, maen nhw'n cipio uwch gyngor Cymru fel pencampwyr eto. Connah dim, y Seintiau dim. Nick a Malcolm, diolch yn fawr iawn i chi milfed gêm wythnos yma hefyd. Yn y flwyddyn 2000 dechreuodd y cyfan o ran y pencampwriaethau yma. A'r millennium yma wedi bod yn eiddo i'r Seintiau Newydd. Maen nhw'n dawel. Mark Williams wrth yn ochr i. Dyn nhw'n dathlu nhw lawer. Falle yn y ddechrau dathlu nawr yn cyrraedd rai o'r cefnogwyr, Mark. Ie, falle dathlu yn y stafell newid. Da ni glod y sŵn am, mae'n siŵr pan ydych chi'n mewn i'r stafell newid. Ie, ond da ni'n mwyn nhw'n dathlu chdi bach mwy. Dwi'n oedd hi'n gêm ddiflas i weld ac di sgôr yr oedd hi, ond ia, sa ti byth yn mwyn bod hi'n eill gyngred, yn set? Maen nhw'n hen gyfarwydd o fe erbyn hyn, ond i wneud e fan hyn hefyd, yng nghartre Connah sydd wedi cipio'r bencampwriaeth, yr unig tîm sydd wedi agos yn ddiweddar. Fi'n gwybod, does na ddim dathliadau gwallgo, mae rai bod e'n golygu tipyn iddyn nhw. Ond wrth gwrs, mae'n gwybod rwan bod nhw wedi cipio'r 15fed bencampwriaeth yna, a fedrwn nhw'n edrych ymlaen rwan i rownd derfynol Cwpan Cymru ym yr 6 wythnos, efallai fy'n ar y chwaraewyr sy'n bod ar y fainc ac dod yn y garfan yn cael amser ar y cae rwan, a fydda nhw ganolbwyntio wan ar gael chwaraewyr newydd i mewn ystod rhaf i'r ymgyrch yna yn Ewrop. Ie, wrth gwrs, cofio adeg mae haf diwetha, yn y reolwr arall wrth y lliw, Anthony Limbrick, Craig Harrison sy'n erbyn hyn, a beth sy'n digwydd, mae yna bencampwriaeth arall. Dewch i ni glywed gyda fe, mae fe gyda Sioned. Craig, huge congratulations. Cymru Premier Champions. That doesn't sound too bad, does it? Not at all, no, it's fantastic. You know, obviously, lads have done fantastic. To get it won now, you know, still with 5 games left, it's testimony to the boys in the dressing room. You know, they've got a fantastic mentality, winning mentality. Obviously, we didn't get a win today. It's a tough game and tough conditions, but we're stuck in there, clean sheet. If we're not going to win the game, then we want a clean sheet and, you know, and another clean sheet. So, got to take your hat off to the boys and the staff. Yeah, and a tough opposition in Connah's Key. You needed the point. That's exactly what you got. It says a lot about this squad, like you just said, and the characters that you have in there. Yeah, it does. It does. You know, we've got a lot of experience. We've got a lot of lads who work hard, good professionals, and, you know, and fantastic staff as well. So, you know, the testimony is to the boys that have been here for a long time, because it's the relentlessness, the not getting sick of winning, and, you know, and it's something that I'm big on. And, you know, I'm very, very lucky to have a good squad and good staff what have got that mentality and the winning mentality. Your 15th trophy as a manager, that's not too bad. It's not, no, it's nice, it is. Nice little number. Yeah, it is, yeah. Yeah, let's hope it's 16 soon. Craig, thank you very much for your time. Thank you, no problem, thank you. Yn edrych am y cwpan nesa yn barod yn bencampwyr. Un gol sydd wedi bod heno mewn 2 gêm, ond am gol, am fuddugoliaeth, Aberystwyth di ennill yng Nghaernarfon o gol i ddim. Cynafon 10 yn y diwedd, Niall Flint gath y gol. Mae Mark Williams gyda fi, mae hwnna'n teimlo fel trippwynt enfawr i Aberystwyth, Mark. Yndi, mae 5 gêm o'r tymor y weddill, mae'n di cael bwlch yna, so mae'n di colli yno. Tos ar dal 4 pwynt i ffwr a Pontypridd ochr ar Flint. 4 pwynt i rhwng pawb na, fi'n gwybod bod yna gemau fori, ond mae'n mor agos. Ia, dyna beth i ddiddorol, Seina gorffan gyfartal fori, efallai sy'n disgwyl hwrffodd giro erbys, ond so ysdi Flint a Pontypridd yn gyfartal, mae'n dod yn 5 gêm holl bwysig, a hynna'n gêm a bwysicach rwan, mae'n siŵr na hynna sy'n brwydro am le yn Ewrop. Wel ie, mae'r sylw'n troi ti a pwy fydd yn aros yn y gyngrair. Dyna'r brig i chi cadarnhad pwy yw'r pencampwyr. A ni'n mynd i glywed nesaf gan y gŵr sydd wedi ennill bencampwriaeth mwy nag unrhyw un arall yn hanes y gyngrair yma. Mae hynny newydd. Mae wedi creu hanes yn y 5 munud diwetha. Mae Chris Marriott gyda Sioned. Chris, it was inevitable. You had to wait probably a little bit longer than you guys would have wanted. You finally got your hands on the league title. How does it feel? Yeah, brilliant. Obviously, been waiting a few weeks now. Obviously, you've had a few sloppy results, but made up to finally get over the line. It's nice to do it here as well. Chris, you're now officially the most decorated player in the history of the Welsh League. Just how does that feel? Can you sum that up for us? Yeah, proud moments. Obviously, been here for a long time. I'm just really proud to play for TNS for so long, and really hope to win a couple more. We've just heard your manager, speak about the winning mentality that this TNS side have. What's now for the rest of the season? Of course, you've got the Welsh Cup final. Does all the focus turn onto that? Are you already looking ahead to Europe? No, just
the league. We want to get as many points as we can in the league, and that'll obviously breed hopefully a good performance in the Welsh Cup. If we slack off now, it won't bode well for that. So we've got to be professional, train well week in, week out, and I'm sure we'll be fine. I've got to ask, you guys just needed the point tonight, but Connah, they did make you work this evening. They did, they always do here, don't they? It was a tough game, especially second half. Thought they put a bit of pressure on us, but yeah, it felt comfortable. Chris, huge congratulations. Go and celebrate with the boys. Thanks very much, cheers. Thanks, Chris, thank you. Ie, llongyfarchiadau mawr iddo fe. Mae'r dathlu wedi dechrau yn y stafell newid gyda llaw. Ni'n gallu clywed nhw. Mae'r sŵn wedi cynyddu. Dim quite ymlaen 11, ond mae'n bach mwy o sŵn. Mae rai ni edrych nôl ar y gêm a di-sgôr, fi'n gwybod, ond o ran perfformiad amddiffynol Connah, cwpl o gyfleoedd yn hwyr hefyd, ond y gŵr yn y gol, ni wedi bod yn gwylio fe drwy tymor, Andy Firth, noson arbennig iddo fe yma. Oed, dyna pam oedd hi'n ddisgôr yn arbeidiadau nath oedd hwnna'n yn un o didog. Hon, chi bach haws iddo fo, syth ato fo, ond hwnna, Dan Davies yn cael un sydyn, ond hon fel y gynta, mae McManus yn cisio chrymanu teg at y postyn pell yna, ond fydd o'n gobeithio fydd Conor Roberts ag asibiant, mae bob ymwysodwr eisiau resgu dair, ond mae'r golgydwad eisiau'r y fannau gair hefyd. Ie, mae fe'n golygu llawer. Craig Harrison fyna'n gweud, os nag yn ei chi ennill, ni ddim yn sildio gol. Mae tîm y rheoli chwaraewyr, maen nhw'n ymfalchio yn y pethau bach yma. Yndi, maen nhw, ac fel amddiffynwr, ti eisiau cadw llechan lan, fel ymwysodwr, ti eisiau sgorio goliau. Ac yr fath efo'r golwyr, maen angen cadw llechan lan, dyna maen nhw'n cael eu talu i wneud wrth gwrs ar blaenwyr i sgorio'r goliau yna. Ac mae'n bwysig, ac dwi'n gwybod, dwi'n abod Craig Harrison, a fydd o'n benderfynol fod nhw'n mynd i geisio ennill y 5 gêm nesaf yma rwan, fydd nhw'n mynd i ymlacio. Efallai fydd y chwaraewyr yn newid, fydd yn dechrau ac ar y fainc ac yn y blaen, ond fydd nhw dal yn benderfynol marfar yn gadarn ac yn gryf yn ystod yr wythnosau nesaf. Fydd nhw eisiau sicrhau'r dwbl unwaith eto. Ie, dwbl arall. Beth sy'n ddifyr hefyd, falle sydd ddim yn ar goll yw, pwynt da i Connah, fydd nhw'n siŵr yn hapus da hwnna. Pan chi'n meddwl am cyd-destun pen y bont, falle'n colli pwyntiau, fe mor bwysig eich hynny fod? Ia, wrth gwrs, maen nhw'n chwarae Seintiau, dwi'n meddwl, gêm o'r tymor hefyd, felly cael pwynt yma yn ebyn y pencampwyr heno yn mynd yn bwynt gwerthfawr hefyd. Mae'n pawb sy'n chwarae Seintiau unwaith eto, ond dod i benni byd i canlyniadau fori ar hyn o bryd. Mae Connah efo bwlch o 4 pwynt. Ac os nhw'n chwarae yn amddiffyn yn gadarn a pyd ildio yn ebyn tîm eraill, mae'n mynd i fod yn agos iawn am y ras am yr ail safle. Colli pwyntiau tymor diwetha, colli lle yn Ewrop, bydden nhw eisiau cael yn unol. Marc, diolch yn fawr iawn am y cwmni. Ni wedi gweld pencampwriaeth arall yn cael ei sicrhau gan y Seintiau Newydd felly. Nawr, mae'r cyfnod rhyngwladol yn dechrau wythnos nesaf, ac i ni, ac i chi hefyd, dyma sut mae fe'n dechrau. Cymru Ec yn Lloegr, ni'n mynd i Altrincham nos Fawrth nesaf, mae'n fyw unwaith eto ar eich teledu clyfar chi ar y we hefyd, a mae chlysur oddi ar yr ofal blwyddyn diwetha, gobeithio am noson debyg. Sa'n siŵr os fydd hi'n bedair i ddim. Chi byth yn gwybod, di-sgôr fan hyn, pwynt yr un, ond y pwynt yn golygu'r bencampwriaeth eto i'r Seintiau Newydd, a hynny am y 15fed tro. Llongyfarchiadau enfawr iddyn nhw. Wel, yn i chi, cyn bo hir, hwyl fawr i chi.